In minam khat lungsim pen na theih nop leh a la deih penpente uh en in ci. Self pity cih tua ei le ei kihehpihna i zawh nading taktak pen Pasian in a kei bang dan a hong mu hiam cih tua kitel le hang maw. Pasian hang bek mah in hi thei ning ci hangsanna pen kiphasakna na hi lo in a, ci in a Pasian sungah kimuanna maw. Hello. Huiva podcast pan khat veng mawk kik le long in, tuni in a i ngaklah mahmah hi mele i Australia gam pan in a Sia Kham Khual zong tung thei in a, amah tawh holim thei ding hi man lawp mahmah. Tua ciangin a India gam pan in zong hong zin ahi U Sem tawh holim khawm lailai ding hi man in a, nuam mahmah ngei in a, tuni in a i kiholim ding hi leh, ei mite a ding kisam, ko i Huiva podcast, ahih kei leh Huiva Innkuante i kisam ka sak uh leh thupi ka sak sonson ko i bat tantan hong kidong nung in a holimna mede siate tungah, siate tawh holimna nei khawm nung in a free takin a tuni pen sia hihna pen a bei hi tuan lo napi in a podcast dan in mede free takin a hong kiho ding cih tawh hong gen nuam ing ei. In a, Sia Kham Khual tawm ciang gen pak ni a, Sia Kham Khual pen tu laitakin Australia gam ah Cross Vision Church ah church pastor hi in a, ciang laibu zong gelh mede. In a dam a nasep tampi pen gelh leng pen kei sang no zong thei ding, tua ciangin a no i theih loh zong ama nasep tam ding hi man in a, tuate gen nawn kei ni in a, tua ciangin a U Sem ahi leuleu leh Word for the World a maw, tua ciangin a PPD department ah pen Southeast Asia ding a bangci ding a leh i Lai Siangtho nei nai lote a ding a Lai Siangtho a bawlsakte pen training khong pian gam tomtom va zin maw in a, tua ciangin a Sia Kham Khual zong, Sia Mai zong amau pen Bible Zoom March in a ei mi sungah Lai Siangtho sutna maw, online zong om in a Zoom, amau pen Sani ni sim mede, Saturday sim a. Tua pen gam tomtom pan a ei khangno tampi tak Bible Zoom ma, Bible, Lai Siangtho tawh kisai sutpih ngekngek cih maw amau i nasep khat ci. Yan in a, okay. Kipan tawh pai ni in a, okay. In a, Sia Kham Khual lam ah kihei phot ni in a. မင်္ဂလာပါ. မင်္ဂလာပါ, မင်္ဂလာပါ. မင်္ဂလာပါ, မင်္ဂလာပါ. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ. Okay. Sia, tutung nong zin pen ni bangzah ngah hi teng ah? Ni bangzah? Kal nih dektak maw, ahi zongin a nipi khat in a mai nipi lapa in ciah kik ding maw. In a, ni 8 sung, ni 8 ci maw, ni 14 sung dektak. Pha dektak kha ding ahi zongin a, a ni lian cian kei ing in a kal nih dan in a tua ding ei maw. En. Ni 12. Ni 12. November kha 15 ni maw le? 14 ni. 15 ni ciah kik. 15 ni ciah kik ding. In a kal nih dektak phial. Kal nih dektak. A tam hi ung e. Innkuanpihte tawh, ka zi le ka ta tawh, nu tawh, tua bangin a hong vacation hong zang, tawlngak hun hong zang banah, ei mipite tawh zong kithuah nuam limlim maw. Ko innkuan zong kithuah nuam, tua dan hong khual hong zin hi ung e. Okay. Dam ei, hih bangin a Sian in a nong kithuahpih hun nong piak maw, na podcast ah nong kihelsak lungdam mahmah ei. Nice. Ko lungdam zaw ing ei. Ko zenzen. Ko zenzen khawng nong phawk. Ko lellel nong phawk hang ka lung uh dam. Okay. Ei bang teuh. U Sem nang le. Kei zong tua, hiah sanggampate tawh kimu lo zong sawt maw. Kimu lo zong sawt, tua ciang vai tuamtuam tawh kimu ding ang pai ciang ni. Kal kibang e ka hun uh maw. 15 ni mah ciah kik ding. Kitun tua. He, sawm in a hiah sia sanggampa, zawlpa, a nu hong tonpih ding a ka kigel uh maw. Ahi hangin a nu damlohna hang tawh cidamna a BP lam hoih lo in a hong leng thei lo in a kei bel hong paisuak vet maw. Tua dan hi. Okay. Tua le, sia, lungdam mahmah in a Nobel hong kithutuak mahmah uh cin. Na kibat lohna zong om lai cin hi maw. Okay. In a, okay. Sia Kham Khual lam ah pan in a. Ken zi nei ta man nei nai. Tua pen maw kibat lohna. Tua kibat lohna pi pen cin hi. Okay, tua le, Sia Kham Khual lam ah pan in a. Australia pen tun na om zawh kum bangzah phat ta ding Australia? Kum 3 a lut nuam hi ta maw. In a Topa thupha tawh permanent residence, green card i cih dan piante maw, permanent residence hi ta in a kum 4 ciang citizen ngah thei ta ding maw. Tua dan hi in a mai kum sawn ciang gam mi hihna ngah thei ta ding. Ka kizawh leh. A hang in a, gentehna Aussie gam mi hi leng pen i ut hun a inn lam kiciah pakpak thei lo kha ding maw. Visa seuh kul. I deih loh pen inn lam a thupiang a om ni, emergency in delh ding hi leng zong visa seuh phot kul ding. Tua hi lo a, tua permanent residence ta bel kei i India passport kem suak a, Australia om suaksuak thei. In emergency a inn lam khong delh ding maw, bang maw om vat hi leh, va pai ziau thei visa lo tawh. Ci dan ong hi leuleu maw. Ahih ciang a thu ngen lai, gam mi hihna la ding maw, ahih kei leh India passport kem suak ding maw cih khong zong thu ngen lai. A hang in a tua permanent residence ciang tawh zong Topa thupha tawh i Medicare i cihte i cinat ciang a, kumpi ung etna tuamtuamte hi zong in a, deih loh pen tuakin na sem thei lo in om leng zong tua Centrelink kumpi huhna khong ahi zong in a, a kisam ding. Topa thupha tawh bel tua khong a kisam ngei ding in a Pasian hong siam kei le bel i ut maw. Ahi zong in a, tua khong ngah bang a kul kha zenzen hi le zong ngah thei ding dinmun a hamphatna tampi om khin ta. Student loan khong zong, PhD khong sin in a student loan khong zong gam mite bang in a siauh thei ta mate. Tua dan deuh hamphatna teng a tamzaw bang bel a nei khin kai ta ve, Topa thupha tawh a gam mi hihna tawh hamphatna tampi maw. Ahi zong in a tu zawh kum 2 hi ciang citizen la ding maw, la lo ding, tua pen thu ngen lai. Thu ngen lai. Tua le Aussie thu tawm kidong leng, kei bang tung nai lo kei ciang a. Ina, Aussie hi le ei mite en man a gal i zak bek hi na, amau nasep zia khong e le, haksa maw, ahih kei le amau nasep zia tua ciang a, bang a la khasum khong maw. Khasum ci ciang ina, average khat in maw, gentehna lo nasemte hi le bangzah kim khong nga maw, ciang ina inn sap ahi zong mah de. Pawlkhatte inn sap ci ciang le hi khong tawh kibang nawn kei in ci na. Amau i, bang a le living standard khat zong maw. Tua khat zong a hawmsan thei le cin Aussie nuntak zia sawk le maw. Ei Zomite lian bang bel a tamzaw pine thum a sungah ki-om in a, tua pine sungah khuapite, gentehna ding in a, Brisbane khuapi ahi zong in a, Adelaide khuapi ahi zong in a, Melbourne khuapi ah a tamzaw ki-om. Tua lo Sydney kiangah khop, Wollongong kici khat om in a, tua takah zong hun khop mah ki-om. Tua le Coffs Harbour kici tua Mangkang mihaute, retired, America bang le Florida dan maw, a tawlnga dinga tuipi panga va tenna, tua munah zong ei mite hun khop khop ki-om in ahi zong in a, a tamzaw pen Melbourne, Brisbane le Adelaide a ki-om maw. Ina, a pine tawh kituak a nuntak pen a kammal bel deih kei ing in a, a hangin tualsang, tualniam, tuallai cih pen Mangte na na khen mahmah in a, namsang namniam pen Mangte na nei mel lo in a, ahi zong in a, a tualsang tualniam pen na nei mahmah. First class people, second class, middle class, lower class cih bang maw, lower middle class, tualniam sung, tuallai sungah zong a lai a niamte, a lai a lai hawl pawl, a lai tungnung cih khong na na om lailai ci ni. Tua dan a na na om in a, nuntak zia kibang het lo in, Adelaide bang nuntak man tawm zaw deuh, cihnopna inn sap tawm zaw deuh hong hi pah mawte. In, Brisbane ah zong tua bang zaw deuh. Melbourne leuleu ciangin ah inn khong man tam, inn sap zong man tam. In ah, mi khat bek nasep khong tawh nuntak zawh ding pen, i nasep a hoih mahmah ahih kei buang leh hamsa mahmah ci dan deuh pian maw. Ahi zongin ah, a tangpi a average ci ding maw, ahih kei leh Aussie kumpi in bel nai khat 23 pan 24 nuai lam pen mi nai tha piak loh ding. 24 tung lam ahih pelmawh ding a, Aussie kumpi in bawl in. In 24 tung lam, nai khat 24 tung lam lawh a, ni khat in ah nai 5 pan nai 6, nai 7 bang na a sem zo ciangciang bel Topa thupha tawh nuntak zawh ding dan om maw. Tua zawh ciang lam khat ah, ei mite bang tamzaw pemta kipai hi in ah, kumpi hoih mahmah ahih manin ah, a cil teng bang nasep kician khawng ngah ma dong uh bang pen, zat tawm ding bek hi lo in ah, inn sap huhna khawng zong kumpi in pia na en phot maw. In ah inn sap, rent assistance in ah tua bang khawng zong na na hi in ah. Aussie bang bel Kei muhdan pongmawk ah, i khangno lai-a hanciam dingin multi-millionaire, ai kei le billionaire, hih kong genpihna pen a nang finance lam, management lam, sum lam ukna hih man, na video te khong kei na, kong na etna panin ah, tua ahih man nang perspective, nang muh ding danin ah hong hopih leng. No dan a, tua dan a ukte a dingin ah millionaire ciangtan bel Australia zong tun thei in cin maw. Ahi zongin ah multi-millionaire i cihte, a thuap a thuap a millionaire i cihte, kei le billionaire ciangtan tun nading bel Australia hamsa kha thei ding. Ahi zongin ah, America senpi na hanciam leng tua pen baih zaw kha thei ding maw. Ahi zong a den a hamphatna ka gente pen, America sang Australia pen i cihmawh luat ni a hamphatna tamzaw ci ni. Tua khat in ah mu ing in ah, ahi zongin ah America tawh a teh kei a, tua tak a om zo na ci hi lo. Kei muhdan bang bel ei i vei dan, ei i uk dan tawh kisai a, a gam a nop dan le a nop loh dan kisai in teh ci in ah. Hau lo veva kei leng zong phamawh khin kei. Nuntak nuam dingin, Pasian tawh kikhawl hithiat ding ci leng Aussie zong nak nop lua. Ahi zongin ah no dan entrepreneur lungsim nei a billionaire hi nuamte a dingin ah bel, America khawng tua lam senpi zaw kha thei maw. Ahi zongin ah, kei theih ei mi zong, Australia zong millionaire om veve hi cih zong bel, hong gen ning in ah, kuate bel hong gen kei ning in maw. Ahi zongin ah tua ciang millionaire ciangtan zong bel Australia zong tun thei veve. Ahi zongin ah ei mi a tangpi in bel, khang masate first generation te in ah setzung factory khawng ah, hih pangka bawlna cih khawng maw, ai kei le na tuamtuam bawlna khawng ah, box bawlna a tuamtuamte ah, a tung masate i ut man hi masa lo in ah, khankhiatna ah i gam hoih loh manin ah laisim nading hun hamphatna khawng ngah lo i hih man mate. Tua tak i tun ciang tua mah i sep kul khat hong suak. Tua lo khangthak a teizaw tampi tak bang bel Topa thupha tawh zum kong mang kong ah na sem thei ta in ah, tua ciangin ah, entrepreneur lungsim, Malay tawnkha in ah an huan dan thei khin ahih ciangin ah, Aussie bel na khat peuhpeuh na hih nop le certificate na sin phot kul in ah, Aussie an huan theih nading certificate kha guk bang sin in, tun, an sai hong in ah, ei mi tawm i ciangin ah, ei mi lamen ah an sai hong i le ngah lo ding ahi zongin ah, Sente omna mun ah an sai va hong in ka theih ngei khat bang in ah, U Lam Tawng ka cih khat bang un ah, Sente omna mun ah, an sai va hong in, Sente nek theih dingte bawl in ka pai sim Korea te le Sente dim in Topa thupha a sang lua hi mai ci ni. In tua dan ah amau khe a ding zo zong ei mi zong ki om zo ta. Ahi zong first generation te bel a tam zaw set zong a sem. Second generation te zum khawng a sem zong ki om kiukiu ta maw. Tua dan in ah, ahi zongin ah bangbang na sem zong a bel na nai tha pen a tawm penpen ah 23 pan 24. Tun ka theih khelh kei le 24 hi to ta lai in ah thei ngei, dollar 24 maw. In ah Kawl sum a bangzah hi ding, India sum a bangzah hi ding, nang tuat sem zong hi cin. Tua ciang dawng pak ni ngei maw, dawn khelh om le la, a ente nung maisak un la, kicin lohna teng na telsiam maw. Nai khat pen Kawlgam sum a teng khat hi mawk hi. Tulaitak maw. Oh, tulaitak maw. Oh. Tua pen khamtung ai pastor te khasum, pastor te khasum. Wow. Nai khat maw Aussie te nai khat a sep uh pen. A tua khat a ngah zah uh pen khamtung ai pastor te kha khat khasum uh. Ang teng khat a ngah lo zong lai. Teng khat a ngah lo zong lai. Dollar pek 10 ngah, dollar pek 10. Pek 10 le pek 5 khawng khasum a sang tam mahmah lai. Wow. Kha khat a maw tua pen. Ya. Nua zong dongpi tawh kigen na tua pen kikung kei. Tua cia kap dektak. Na kah dekdek na pen maw. Ci dan. No. Ya. Tua dan in. A ci maw lua nui hi zaw hi, he, ya. Pi maw sa maw. Tua dan in ko zong. Tua dan kikum kei kei ciang wa. Ka mu dong khang kei. Ya. Kap dektak sa, ko pi sa ka ni wa. Ya. Okay. Tua dan na tua le, Aussie kei zong nop ci sa tua ciang innte khawng zong ei khamtung kibang ai ciam a. Yeah. Ka nukaih ka cihte om in a amau bang huan khawng na bawl uh e. Meh khawng suan in a, ka ton ka meh khate. A cih man mun mahmah a tuate, a tuate ciang lak in a. I khamtung dan mah tawh kibang e. Ai ciang nop tawk sam a kei bang hi leh. Yeah, kei zong ka inn nung ah huan neu khat nei e. Ka khut bang pol te pai maw ka huan ka khuan a. Ka sunglut an kam khong hong cin sakin. Kei a bel a ek lei i teng le a lei khawh teng bek mah hi. A hang zingsang khong nitak lam khong tui pia zelin. Tua hong po pen e. Tua ikigai tua Japanese te laibu pen ka sim a, amau i khansauna, kum 90 nuai a si bang om mel lohna uh, a khansauna te uh a hang lak a khat pen huan neu ta nei uh na. Na sem kei phial zaw nisim in a khol neu suaksak i tua huan a va khawh khawh pen uh e. Tua ka sim khak pan huan neu bawl khawng pen ka lunglut thang suak mahmah e. Ina Lai Siangtho bang en leng zong singteh lo hing tua Topa in a na nuntakna khong zong na genteh mun mahmah i cianga. Tua khong bang zong zingsang tho a i phone khong i etsang huan khong en leng i lungsim bang na vak zaw ci bang maw. Ina tua na gen le Aussie bel tua dan hi mah ka lungleng ding za ka len lohna te lakah a hang khat pen i ko nidang ka inn huang uah ka pute inn le ko inn kikal a tua eucalyptus kici, ei pau in bang i ci tam maw, Vicks, India lam a ve Vicks kung kici ve na, tua nasi kung ci ding la hi kei deuh ve. Nasi kung ci bang bang na, la tua nasi kung ci bel om ngei kei in cin, umaisak un la tua a nam pen tua i nak khong a i koih Vicks te tawh kibang thei e maw a te pen. Na khat ve, i mite khat a min hong gen ve aw. Tuate pen nidang ka inn huang uah nga bang guk bang om suk ai cianga. Tun zong ko inn pam ah dak lian leng tua kungte om e. Ina toso kung khawng om maw. Toso kung khawng om ina. Tua le amau ganhing pen gamlakah sabeng theih hun cia va beng uh cih loh. Suakta sak mahmah uh ai cianga. Inn mai khawng vasa khawng bawh zihziah lel. Zan khawng bang ko bang khat ve ka bilpi uh nitak a tuah lut kha loin zan a gamui nung na neksak hi siau ci dan pian khawng maw. Ina ganhing khawng tam mahmah maw. In i khamtung tawh kibang mahmah. Ahi hanga la lampi khawng hoih cih taka hoih. Mun khempeuh ei deih teng kingah ai cianga, na nuam lua in ngaihsunsun ei, inn lam khawng zong kumpi hoih hi hen la. Hileh Aussie tawh kilamdan luatna om kei vio, i leitangte kibang hi vio, i lopate kibang, i singkungte kibang hi vio, a cici kai ve kei bang maw. In tua in ka lunglen ding tampi ong nem tuam. Huiva podcast a mei ciang maw. Lungzuan nem tuam. Cini e. Okay. Aussie tawh kisai hi, ka theih nop khat om lai na hi. Kei bang ka zakna le ka simna cini maw ka zak sam. Pastor te bang hi le lo kho ci e. Lo kho ci e, farming khong ba bawl maw hi. I gentehna kho pana, khuapi sung pana gamla ina gentehna nailung an khong va cing uh. Ina tua pen amau i weekend cianga biakinn a pai uh cianga pai ina amau bang a le lo golpipi sung khong amau inn khong lam ina, bang a le nuam tua study bawl hi dia ci khong maw, amau i na khat a nuntak khuasak dan pen. Tua na khong maw, tua pen, tua na khong mah hiam ci khan maw. Kei ka zak sawn ai cianga maw tua te pawl. I sepna pawlpi tawh zong kisai kha in cin maw. I pawlpite i thukhun tawh zong kisai kha ngel in cin tuate pawlpi khat pan khat kibang lo. I gial te, na i hih nop dante, i zia i tongte kibang lo ai cianga. Tua zong hi kha in cin, pawlkhat bel tua dan zong om tham mah in teh, amau Mangkang, a phadiakin a Mangkang mihaute, a tualsangte ci mai lo dia mate. Amau bang bel, en pen khuapi sung tua ta inn sang pipi khong a omte pen thupi kisai ve mate. Amau pen, sum zon, a zon sung khong uh tua dan a om uh hi zaw ina. Sum nei ta kisak uh cianga gamla peka. Tua khuata inn huang golpi lei una. Tua taka amau bek khong tolten phial a om un huan khong bawl un tua pen amau nuamsa mahmah uh lungkim mahmah uh e. Ina tua dan country pastor te khong in bel tua ci thei lua in teh. Ai zong ina kei theih kha kei lawmte ciangciang bang bel tua ci lo amau sia hi uh hang ni khata nai hizah sung zum a tut ding uh. Cia a nai siate zong a nai tha mah a khasum pia uh ai cianga, pawlpi kiciante ina, tua bangmah hi uh ai cianga a nai tha mah siate zong zum tu, zum sunga pawlpi tawh kisai lai ai zong ina, zum a tut sung mah uh a study ai zong ina hi maw. Tua dan ina om ina, ai zong ina dena i gen mah bang ina, a pawlpi tawh kisai in teh. Ahi zong a, tena nong gen lian bang bel, Aussie Mangkangte ut nam mahmah ahi ve. Ina, tua lo ei mite khawng zong bel, ni nga ni tan khawng, setzung khawng sem ina, i papite khawng Sani ni, Australia pen Sani ni le Sunday pen off, kal khat ni nih pen kumpi in, a uten bel sem thei zong na kumpi lam pan off lak khuan pia maw. Kal khat ni nih. So, a tamzaw in Monday pan Friday na sem ina, Saturday le Sunday pen na sem maw. Hi ina, ka theih ngei, ka theih lawmte pawlkhat bang maw Sani ni ciang a na sem lo ahi ciang a, lo ah blueberries lo maw, strawberry va lo maw, apple va lo maw, nai va kitha lawh maw te. Ina, a huan neite mahmah in zong set in a lawh sang a khut in lawh a deih ngiat khawng om ahi ciang a, tuate a va kilawh un a, tua bang a Sani ni khawng va kuan. Ahih kei leh full time mah zong tua dan a sem khawng zong bel om maw. Ahi zong ina ciamnuih in gen leng, ka pawlpi a ka lawmte khat uh ong tung cil, Aussie ong tung cil pen, lo kuan pen va mai ngap lo kha. In strawberry a va lawh leh, strawberry pen niam ahi ciang a, sun ni tum a tusa va lo ahi ciang a, kal khat sung lum cip. Kal khat sung gim cin a zong maw. Amah, Aussie a tun mah ngaihsunsun lo kuan ding, lo kuan ding ci ngaihsunsun. Aussie a tun ciang a va kuan leh, un nawn peuhmah kei na lo kuan kei na ci ina. A tun vel na dang sem ta ci dan maw ina. Ahi zong ina Mangkangte uk nam mahmah hi mai tua dante maw. Ya. Ok. Lungdam e, ka theih nop tampi thei ina. Tua leh, i topic lam a pai sung ina. Nunga zong ko khat vei, nitak khat nai thum, nai li le lang sung khawng va kimu. A nai ka sim le nai li lang khawng na sa dai ve. Kimu un pen maw tua giakna hotel a kong pai lai ka le. Li lang khawng nai na. Tua tak a zong kikum ina tua pan a ka theih nop beh le tua ciang mipi in zong thei le hoih kha tam ci maw i mi sungah. Ina tua tawh kisai ah, U Sem ahi zong, Sia Khual ahi zong mede. Tua kikum sung ina ya. Pride le confident mede. I bang a, ei pau in le kiphatsakna le kimuanna. Kimuanna, a kiban lohna maw. Tua khat hong hamsan thei lai cun ci khat maw. Zawlpa nong pan le maw. Amau Lai Siangtho lette i ciang. Pa zen. Ka zawpa pen Lai Siangtho let lian hi lo ne zong Lai Siangtho lette i trainer maw. Trainer. Lai Siangtho lette i sia hi e. In tangval lai hi e. Cipa. Cipa. Yeah, tua kikal khat khensiam kul lo maw, kiphatsakna le kimuanna. Kimuanna i cih ciang a bel, ya, dan ciang lawmpa zong, zawlpa zong gen hen la. Kimuanna i cih ciang a bel tua, ei ah hih theihna a om banah Pasian in hong huh ding hi cih khat muanna tawh kalsuan nopna ci ni. Kiphatsakna i cih ciang a bel kei pen mi khat hi ta ing ci dan deuh khat a maw. Ina midang teng i et zia zong kilamdang. Kimuanna i cih ciang a bel ei le ei cia level khat a mi, midang tawh level khat a kimut ta ci dan deuh khat hong hi zaw dingin. Kiphatsakna i cih ciang a bel mi teng nuai et suk pian ta ci khat hong hi ding ahi. In tua khat ina maw, kei bang ina tomcik in ang gen. I Pasian sungah lungmuan ding pen khat le khat tha kipia ni lo i ve mawte. Mi lungmuang thei hi ding. Ahi zonga mi lungmuang i muh ciang en a kiphasak kisa ni lo kha e Zomite ina. Tua hanga tua thulu pen ka ukna pen, mi lungmuang hi thiat khat. Mi confidence mahmah khat ci ni. Mi lungkim mahmah khat mu leng en kiphasak sia om dan. Kiteihkhop sia kici thei maw. Tua pen nana hi khin het lo. Ina confidence i cih le pride kisak theihna, kiphatsakna i cih pen nana kibang het lo ina. Confidence i cih ciang ina, ei le ei kimuang hi le bel, kei bek tawh zong senpi thei ning ei a ci hi le bel a kiphasak kihi ta ding. Ahi zong ina Lai Siangtho ina Joshua sungah hat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh kei na Pasian nang tawh kong om khawm hi ci. In hat ding, lau lo ding, lungmuang ding. Bang hang Pasian kei tawh hong om khawm cih pen kiniamkhiatna na hi mawk hi. Kiphatsakna na hi lo. Topa nang hih theih nading hong pia na hih man. Sem ning. Ina confident mahmah lel ning, Topa nang hong muang ka hih man. Vantung leitung a bawl Pasian ina, hih leitung mahmah a zong nang a ding ina huza pan ei ding, nang a ding ina, mi ette hi ding ina, hong koih nuam na hih leh, ai kei tua zum kongmang kong a pai ding deih na hih leh pai lel ning Topa cih ngamna pen kiphatsak nai lo in Pasian muanna confidence na na hi zaw e. Ai zaw en tua bang a gamta mite pen mi kiphasak kisa kha e, ei mite bangin maw. Kiphasak kicihte pen tua dan hi lo zaw in ah, Pasian la muang lo ai zong a, amah bek kimuang lua. Ai kei leh amah thu khawng, amah le amah khawng bek a kingaihsunsun mite khawng pen a kiphasak na na hi zaw in ah, Pasian lo tawh hih thei ding kisak ngeingei le pen a kiphasak kita. Ai zongin ah Pasian hang bek mah in hih thei ning ci hangsanna pen kiphasakna na hi lo in ah, Mangte pawlkhat bang confidence kammal zong deih nawn lo in Godfidence ci liang mai ve. Godfidence ci in ah Pasian sungah kimuanna maw. Hih kikal pen i telkhial hel loh ding hi. In ah ei mite pen kei bang ka et et ciang a psychology lunglut ka hih ciang, social psychology zong bachelor a sin kha ka hih manin ah, leitung lam sin lai in ah maw. Tangpi tangta lungsim en leng, minam khat peuhpeuh pen tangpi tangpa pen a kikan ciangin ah a kikan masaknate lak khat pen a lau uh ai ve. Tua hang a Mangkang mipil khat, Mikang mipil khat bangin ah, "Give me the song of a nation and I don't care who write the laws." A man hia? A gelh pen thei nawn kei ing in ah, sanggampa na thei diam thei lo. Minam khat i la hong pia in a thukhun uh kuan gelh hiam thusim keng. A thukhun sang un a lasak un huzap zo ding hi a ci ve tua pa in ah. In minam khat lungsim pen na theih nop leh a la deih penpente uh en in ci. In tuma ciangciang a, tuma kum bangzah lai hiam ciangciang a ei mite late bang ka ngaih ciang, ei le ei kineu muhna maw, ei le ei kisimmawhna, bangmah hi lo kisak luatna, hehpih huai kisak luatna. Tua pen kiniamkhiatna a bat laitak a kiniamkhiatna na hi khin lo. Dawimangpa in tua zang a hong na kai niam nuamnuam na na hi. In ah innkuan hoih lo a i khankhiat khawng zang a mi pha lo ding a hong koih nuam gige khawng na na hi. Ahi zong a nungta Pasian i neih ciang, tuate tungah a leng ding hi ngei. Huihpi tungah muvanlai bang a leng ding a Pasian hong sap mi hi ngei i cih theih ciang a pen kiphatsakna hi loin Pasian muang lua i ciang a lungmuanna na na hi. Pasian muang lua i ciang a hangsan a in tua pen Lai Siangtho deihna hi in ah, tua Lai Siangtho deihna bang a i om man a min kiphasak hong sa hi leh lah, Pasian in kiniamkhiat hong sak nak le phamawh sa lo hi mai ing in maw. In ah kei le kei kihehpih a, tua kei le kei ka kihehpih man a leitung a nuamtuam ding la hi peuhmah lo. A nuntakna ka zatzat sang, Topa, nang pha na sak leh, hih bang hih bang hong hihsak theite nang hong muang ing. Nang hong muang ka hih man kei zong gamtang khen ing cih pen ken kiphatsakna la het lo cih khat hong gen in, na ut uh leng behlap un la, ka veilam ahih manin a mawte, i lungsim cidam zawk nading, i minam bup in ah i vek a i khantoh theih nading vei lua ka hih manin ah, a siang kei leng sum le pai hi masa lo. I psychology ahi ve. I lungsim hong man photphot le maw, a dang teng pen hong senpipi tho thei e. In ah, ai zang lop lua. Zing nai 4 tan gen kul zel kha in cin maw. Tua, tua zong zan hak mai dia le. Nunga Coffs Harbour a va zin e. Coffs Harbour ka va zin ciang a, tena ka gen mah bang Coffs Harbour pen Australia hi mihau mikangte i tawlngakna mun a upat uh ciang a, tua mun a ei mite zong tampi na na om in ah, sumbuk nei zong na na om in, a min, den ciang a kisap leng gen ning in, an khong uh zong na lim lo mai. Chingching, Chingching fried rice kici, ei pau a fried rice voksa kan na na omsak uh na maw. Lim, citak lim hi mai in ah, Mangkangte khong zong tu zihziah mai e. Tua dan khong ka va mu ciang ken tha ngah lua maw. In, ai hang tua lak a tha ka ngah phadiak pen Suai No hia le a min, Mualbemte numei khat na om e, amah ka kiang ah hong tu in ah, Sia ci, hoi. Kei maw, Kawlgam ah zong laita na nei hi lo ci. Ahi zong a, Aussie ka tun ciang a min lo kuan ding khong hong sawl. Set zung a sem ding khong hong sawl in, kei Pasian in hih tak hong puak buang, gam nuam hong puak buang. Inn lam a lo kho ki-ut lo a maw. Haksa kisa a, in ah, set zung a sep ding khong hamsa kisa i ciangin ah Pasian in thupha hong pia in kumpite huhna tawh Manglai sin thei ding a thupha hong pia cia cin, ken kum 2 sung kumpite huhna tawh Manglai sin ci. Tua cia Topa thupha tawh ken kia ding khop thei in certificate sin in, ken a boih lai in ah, ken tun aged care ah mi upate kum tamte kepna sem in ah, a sep uh pen zatui a nek ding hun amau le amau kinek thei lo ding cia pongman a va pia cih khong. Nisa sawnkhiat kul cia va sawnkhia cih khong. In ah ka theihkhelh kei leh setzunga sem tampi sang banga a naithau zong tamzaw. In nisa nuai a na sem kha khol lo. Khua lum le AC nuai, khua vot le heater nuai khong a na sem in ah. I khankhiatna in sai lo, i lungsim maw, Pasian muanga ken zong hih thei ning. Kum 30 pela Aussie tung ka hih hang, Mangpau pen kuaman a pianpih uh hi kei. Naungekten zong a sin tawm mah uh hi cia. Hi zong hanciam leng, Aussie hi aw, USA hi zong, Malaysia hi zong in ah, mi phak theih maw. Hi lai-ah, kei hi bel ka khelh leng maisak un la, den in khangno pawlkhat tawh kiho in ah, Mangpau khong hi lai na om sungin sin un la. Malaysia sum zong neu lo ei ciang, zu le sa dawn kei un la, Pasian phawk un la, kikhol un la. Aussie maw America na tun uh ciang, dollar 50,000 khong tawh tung un la, inn khong lei pah lel un ci ei ken. Tua zawh ciang, hi checking khong om ciang zong, card na tawi kha kei zong un, Mangpau hoih takin ah, dawng suk le uh cin. Ung zahtak ziau ding un tua palikte in ah, ung sit sese zong ung paisak thei ziau ding uh hi ci. Kei nitak khat ka vak vua, zan nitak hi zaw hia le bang a le, ka vak vua zong ka sumbawm tawi kha lo e. In palikte in ung na hopih e ken, Malay pau thei keng, tourist ing, Mangpau a hopih. Ka wallet in a nusia ing, sum bek tawi ing ci le. Ung paisak uh e, ka ID bangte ung ngen lo e. In ah, ka cihnopna ah, hun khempeuh ah tua ci lo mai thei. Ahi zongin ah, hanciam leng, Mangpau khong i theih manin ah, hamphatpih ding tampi tak na na om maw. Tua ka gen nopna e, lungdam e. Tua tawh kituak a, tua i gen pen, hi a pride le confidence le acceptability le bang a humility maw. Tua zong tawmcik khat deng malep sena. Tawmcik zong vet leng ai ve hi, bang a le, tua khat zong suk vet leng ci. Self pity tawh kisai i gen ding ciang, i tua hi lungsim lam a gen le lawhcinna tawh kisai limlim maw. A laibu tampi tak zong, a simkhin zong tampi tak om dingin tua tengah i gal masa pen hi, i gal lian pen masa pen maw. I zawh teitei ding ciang i lawhcin nop le tua khat pen gen nuam masa ing in ah. Self pity ci ciang a ei le ei kihehpihna in ah tua pen i lungsim pen tua dan a pai vang lak le i lungsim pen magnet dan hi na maw, nang zong thei mahmah ding cin ni. Sikhup. Magnet dan, sikhup dan hi ciang a tua pen ei le ei kihehpih lam a i pai vang lak le pen a kaihkhop ding i lungsim in thei lua e. A hang ding tam nuam lua. I khankhiatna maw, i zawnna, ai kei le bang a mite tawh i kilem lohna. Facebook comment. Tua ciang mi nasep tawh i sep veve, mi lawhcing, ei lawhcing lo ci khawng mah e. Tua dan tam lua in, ahi zongin ah tua pen i zawh hamtang kul ci mai ni. In ahi zongin ah tua pen bangci dan a zo ding i cih ciang pen ei le ei a zawh theih hong hi lo maw, in ah den ciang zong hiah zawlpa in a kicing zaw in hong gen hen la. Tua pen a hoih zaw tawh i laih kul e, lungsim pen hawm ci om thei lo maw. In ah tua pen i phiat nop le pen cia, a hoih zaw tawh i laih kul in tua mun ah pen Pasian ta i hihna khawng, Jesu nei i hihna khawng, ei i hihna bangbang tawh hong sang Pasian nei i hihna khawng, amah in ah hong it, hong hehpih cih khawng mah pen tua pen i kingak nading na na hi e. In ah kei bang ka nuntakna ah ci ni, tua college ka kum khatna uh ah freshers meet kinei zel e. Tua tengah a lutcilte, a lutcilte muakna a maw, pawi khat ah tua tengah ka father khat un ah kei i Catholic sang a lut ci leng tua tengah tua college na cih le maw. Ko Aussie bang a e. Tan 12 ciang tan pen college in ah. Oh, okay. Ei India bang a BA pen university kici nai lo e maw, college kici, amau Aussie bang a pen bachelor lut nak uh leh uni ci ta uh e. Oh, yeah. Yeah, uni ka lut kum ci la, aman thu hong gen e. A thu gen zong sau vet lo, minute 5 khawng bek in ah, ahi zong a, a thudang bang a gen zong thei nawn lo. Ahi zong a, hong dotna khat hong nei ve, a kipat ci la maw. Where does your sense of worth and value come from? Hong ci e. Nang manpha na kisakna pen koi pan a na ngah hiam ci e. Na vante uh pan maw, na phone neihte uh khawng pan maw, ahih kei leh na puansilhte uh khawng pan maw, ahih kei leh na nu le na pate uh khawng maw, ci-in ah. Tua tengah hong kingaihsunsak lua, tua mah siah pen kei zong ci mai ni, a kihehpih a, a ni tum den phial mai ci mai ni maw. In ah kihehpihna la bang zong a na kahpih dapdap zel he. In ah, tua ciang ci ni, in ah ahi zong in ah, tua khat in ah hong ngaihsunsak in ah, kei tua pan a ka ngaihsunna hong kikhek khat pen tua leh kei manpha kisakna pen Pasian ta ka hihna tawh tua pan mah a ka ngah ding hi lo hiam ci khat maw. Jesu Pasian ta ka hihna tawh Pasian in a manpha hong sa, ithuai hong sa, ka pian ma pek nangawn a Pasian in a hong thei. Ina ka nu gil sungah midangte in hong thei nai kei zong ina ka nu nangawn in hong thei ma zong Pasian in a ka nu gil sungah hong na khui tuah khin. Ci khong, tua khong ngaihsun to ina tua dotna tungtawn a maw, tua dana a banban a hong pai to ina tua tungtawn a kei le kei ah tua kihehpihna lamsang a, oh, kei pen mi manpha khat hi ngei. Ina mi in ka manphatna hong mu nai kei zong ina Pasian in a manpha hong sa ih ciang ina hong tel pen le hong thei pen Pasian in a manpha hong sang nungsang. Tua midangte i muhna khong banga thupi nawn tuan ci khat a hong pai thei ta e. Tua masiah bel ei pen mi muhna tungah na kingal lo zel maw. In tua khat pen ka cih teh, self pity cih tua ei le ei kihehpihna i zawh nading taktak pen Pasian in a kei bang dan a hong mu hiam cih tua kitel le hang maw. Nelson Tonu in a, le Nelson Topa in a amau missionary hong sep lai a ei Zomite in a ngal khuahang thum nei na ci in a, tuate lak ah pen pilna cih khong. A pilna pen amau ding ngal khuahang suak in a pil uh kul hi. In a cidamna lam cih khong na na gelh in a, kei a ding a tu laitak a i ngal khuahang pi khat a ka muh pen Zomite sungah ei le ei kihehpih pen kiniamkhiatna i sak lai zang. Ei le ei kihehpih pen thuhoih i sak lai zang pen na na hi lo. Tua in Pasian in a, i nuntakna a laptoh ding zah pen hong haza lua ahih lam thei tek leng deih lua e maw kei bang in a. Pasian in a full potential thupha ci ding maw, i nuntakna tua bang hi thei ding a hong bawlna zah i nuntak khiat zawh loh ding pen ei le ei kihehpihna in nakpi tak a hong kai niam ahih lam pen thei leng deih lua. Kei man tu lai bang ka thugen ciang, tua pen nak gen mahmah. A hang in a ei a ding genhuai sa lua maw, i gam siat teng tawh India lam lah Zomite tenna teng sia, Kawlgam lam lah Zomite tenna teng sia ci ni, i naingan zia maw. In tua bang kawmkal a nasep neih loh tawh bang loh tawh ei le ei kihehpihna pen hong khang sansan lai hi man in a, vei ci tak a vei hi in a, den a Zawlpan bang bel gen ngei lo, kei bang mipi lak a thugen zaw, amah bel laigelh lam khong, kei sang zong academic zaw in a laigelh lam khong hi in a, tun zong bel Topan hong zatsak in a gengen to ta in a, kote gel bang a kihehpih lam a pai vang lak dih le ka Zawlpa bang a pa Mali 94 kum a na pai in a, koi ciang tung a bang ci a ci tuni dong kithei nawn lo. Ei ciang a kihehpih lam a pai le amah tua Southeast Asia bup a Lai Siangtho, Word for the World te Lai Siangtho lette lak a trainer a coordinator a va paipai thei lo ding e. Mun khat ah a khasiatna teng lungngai a, tua cia, tua cia, tua i nung tua cih lai a, tua i nung tua cia hi ci ci. Ke tu tua nasep neih lo, ka tua ka gen theih pen tuate hang hi cia. Mun khat ah khui sasa, amah le mah a guh keu a mawte. A si suak thei ding e. Tua zah khat ah ei zong innkuan hoih lo khong kikhan khia in a, ka nute na tua ci man, ka pate na tua ci man cia. Mawhsak nading zong leng maw. Lawmte khat in amah kham theih suk pen a nu ngawh. Ka neu lai lintak nung na kep leuh man. Tua lai a na sum bawl pen tun a gu a thuak hi ning. Ci. Tua zong bel om thei kha in ci nai zong in a. Tua ciang ngaihsun thei na hi leh, ka nu le ka pa maw, ai ke ka khankhiatna a gina kei zongin ka Pasian bel ning. Mawte, Gideon buh a sat laitaka galhangpa ci a sam khin. Mawte, buh satpa ci a sam lo, galhangpa ci a sam khin pa in a, aw, kei Pasian tua dan a hong mu ai ve maw ci a. Tua pen kiphatsak nai lo ai maw. Pasian in tua lungsim nei ding a hong deih. In a dawimangpan pen tua ciang i tun ding hong haza luai cia. Hong kai niam luai. In en pen ei le ei kihehpih kei pen kiniamkhiat lua kisa kha. Ahi zong a taktak a, mi kiniamkhiat taktakte pen maw, min ko le zong na sakte i huang a man mau lente ta lo e. Hang min hong kona khong i na lette ta det khong zong pen a guk a kiphasak giugiau. Bang hang hong tua cih mahmah ua le. I cih giugiau nopna khong kiphasakna na na hi zaw in a. Tua sang aw min bangbang gen zongin Pasian in pha sa peuh leh. cihna Pasian tungah lungmuan mahmahna pen kiniamkhiatna na na hi zaw maw. Ina tua lampang a tai ni maw, Sian, nang bang khangno tampi takin hong etteh ding. Nang tangthu bang zong ci mai leng tan 10 khit engineer na sin lai khong zong na senpi suak lo ci ni. A zong Topa na na lamdang hong gel tohtoh sak ina tun senpi mahmah ta nai cia Topa thupha. Nang tangthu hang banga zong tua Kawlgam buaina hanga sang kah thei lo tampi takina tha la ding uh ai ve. Tua cian no hi dana influence nei, huzapa nei, biakinn pulpit bek ai lo a pualama huzapa neite ina pen khangno tampi tan hong etteh ding ai cianga i tangthute zong gen ngam mai a maw. Ei le ei kihehpihna lam pen tot ding lampi hi lo hi. Pasian muanga tunglam kah sawmna pen a thupi zaw hi cih pen message a i thulupi khata ei khang banga i neih ding maw. Tua khat hong no influential hi ven, hi ven. No dan te, Elon Musk dan, Jack Ma dan te, Lex Fridman dan te maw. Ina tua dan te nung hanciam uh kul in ce. Tua na cina na, U Sem bang hi le na cina na ama bang a susun khan nai le tua tua bang gizong tui lo la. Gong lo ding. Tin bang tua ngaihsun lo lo. Gil zong nei kei in te. Ina, tua nua nung kum mene tua na story taktak nung gen pen ZCA a. Kenten no innkuan kilam ciang mene. Tua bang gen ciang a kibang tha ngah maw. Tua pen ka nu kai ne. Australia ka nu kai nung tua pen video khak e. U Sem gen ke khat le gen ken ken. Tun si la ne. Ken na ama nung pan ciang story nung pan ciang a. Na ken nung gen na. Ya ka nu kai. No pen thok keu ce. La thok a ve. Ce na video khak. Story kibang e. Nau Sem bang zong maw. Aman a gen gen kei zaw hin. Pa in sihsan. Ina, nu tawh zong khang khia lo e. Ina, i deih pen hi kei mate, a kuamah mawhsak a pau i khang. A zong, eite li lo a. Tua Aizawl a pi bek phial tawh a khang khia i ve. Nu tawh zong khang khia lo, pa tawh zong khang khia lo. Hi na, pianpih lai gui zom zong om lo. Maw, in, den a gen dan a, a kihehpih kei a, huisa kei a, mi dan bang i le la bang dong 200 bang kihehpihna bang a thoh thei ding. Ai zong a. Ka cihnopna maw. Kihehpihna late zong bel nei ni e. Tua va pum nial zong i hihna khat, a pum nial zong kei thei. Ai zong accept it. Kei pen hih bang dinmun hi. Ai zong ina hih bang dinmun pan Pasian in hong lakhia nuam hi. Ci pen i san ding e maw. Ina David pen ni khat hong cimawh lua mahmah ina khitui luangluang kap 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 cimawh lua in. Amah le amah hong kiho hi vio. Ka kha aw, nang bang hang kha kunkun ding na hiam? Ka Pasian ka lamen ngawn ding hi ci. Amah le amah kiho. Why are you so downcast, oh my soul, ci. Late sungah. Amah le amah kiho. Ei zong kiho kul e maw. Oh, tulaitak bel thanem mai. Zon ka kha aw, nang bang hang thanem nem ding na hiam? Khamkhual aw, nang bang hang thanem nem ding na hiam? Tak kheh ci-in. Leitung bei nai lo. A nungta Pasian in vantung leitung kei khut ah om hi ci lo hiam? Na belh Pasian, na honpa Pasian in tua ci lo hiam? Kalsuan in mate. Tua i cih theih ding lampam sikhial lo om khang e. A gina kim om khang e mate. In nunga ka thugenna zong ka gen, mi pawlkhat in i mawhna khong a gen ciang kei bang heh sang sik a, aw, Pasian theih zah theih leu. Aw, a gen nop uh tam sin te ci ta. Ina. Pasian hong theih zah, min hong thei leh. Aw, a gen nop uh tam sin te. Ai zong ina, tua zah hong thei Pasian ina. Ompih ta kong sa veve. Maw, ina, tua zah hong thei Pasian ina. Mihing hong suak a sihpih ta kong sa veve. A hotkhiatna piak ta kong sa veve. Vantung luah ding bek hi lo, vantung ah zong, leitung ah zong vantung nopna a sin kha ta kong sa veve. Cih ciangah pen, ei le ei kihehpih ni lo a, tua ten tuang ci kha in te cih ni lo a hun zat ding pen, tomcik nuntak sung hong pam maihsak lua ta e maw tua ina. Tua dan khawng hi, tu laitak seihku ian pen. Ci lala ciang. Tua ciang, tua i gen dan a Satan in a van zat manpha pen khat e, self pity pen maw. Self a kammal limlim zong ei le ei kihehpihna hi na. Mihing pen tun Pasian lim le mel i sutna khat pen tua midangte tawh i kizopna khat zong hi e. Midangte tawh i kizop theihna khat zong maw. Tua cianga tua a thukhamte bang zong midangte itna khawng mah na na hi e. Midang focus e. Relation focus maw. In tua cianga a tua i gal ei le ei bek kingaihsutna pen tua hi e, i gal pen maw. Tua pen i zawh kisam. Tua hi lo a ei le ei bek kingaihsun tun zong tun lungsim lam bang zong a simsim khin zong om ni na ci ni ina kuate cina a ci mai ni kuate lungkiakia a cite amau le amau kingaihsun sunte bek mah e. Cian leitung a na khuadak khia a ei sanga ei i hehpih huai laitak ci mai ni ei i kamsiat laitak ei i haksat laitak ei sanga zong a na haksa zaw om mai ve maw. Cih theihna khawng bang zong cia khuadak khia a maw. Ina kei bangzah hehpih huai cih sanga kei bang midangte a ding bangci phattuamna bawl thei ding cih khawng ahi zong tua dan a ngaihsun zawte pen hi viau a ana tua pana zong ana kilamto khiate ci mai ni maw ana diang khia theite. Ina ei le ei bek kingaihsunna pen hi i bang khat kul maw. Ka pianthak cil pan pastor ka etteh mahmah ka nuntakna ang sek mahmah pen Pastor Tim Keller hi ina. Amah pen New York a Manhattan tua billionaire te Silicon Valley dana technology khawng le real estate khawng tawh banga kikhop nading hun man zong a nei man lo phial a stock khawng tawh buai cih taka buai Manhattan te. Tuate laka kuaman pawlpi pen a lawhcing thei ding ngaihsun lo e. Tua pen amah va pai tingteng ina mi li tawh pawlpi va pan ina a sih cianga pen pawlpi mi 10,000 val nei khin tai ve. Ina mi na nak sep luai cianga zi le pasal zong nei man lo vive lak phial ina a pawlpi mi more than 60% 60% val bang pen single e. Kum 40, 50, 60 a single ka sang nang thana la lo kei in lai zong na tua. Thana ngah lo kei lai zong na. Tim Keller ina bang gen hiam cih leh amah zong a pawlpi kipat cil khawng Topa'n lawhcing sak in aw ci a thu na ngen ngen dan. A zong aman tua teng pana kammal hoih mahmah nei hi ina. Kiniamkhiatna i cih pen ei le ei kineu muhna hi kei ina ei le ei kitam ngaihsut lohna hi ci. Humility is not thinking less of yourself, it's thinking less about yourself. Maw. Khat veng gen kik ning e. Humility is not thinking less of yourself. Kiniamkhiatna i cih pen nang le nang kineu muhna hi lo ina nang le nang kitam ngaihsut lohna. Kei bang ci ka le kei ci ei le ei kingaihsut mun lohna pen. Tua pen kiniamkhiatna. Mi kiniamkhiat ten amau le amau kingaihsut mun lo midang khawng maw kei bang project hih ding, bang sai ding, bang ci le min phattuampih ding, bang ci le biakpiakna nuam thei ding, bang ci le tomcik nuntak sung Topa ding nun zia. Tua lam khawng ngaihsun cu amau le amau kitam ngaihsun lo mite pen mi kiniamkhiat taktakte hi zaw hi ci maw. A zang tua i gen kawmkawm a i theih ding National Foundation of Science, hi lo, National Health Science te hi a le America pana ka theihkhelh kei le ong muhkhiat uh pen mihing khat in ni khat in a ngaihsutna 40,000 pan 60,000 khawng kinei ci e. Thoughts pen. Ina tuate lakah 80 pan 85 khawng pen a sia lam, negative. Hi ngaihsun ina tua sung mah 100 lakah 90 pen i ngaihsutsa bekbek kingaihsun kikkik, ngaihsun kikkik, repetitive thoughts pen 100 lakah 90 khawng pen. Ahi cianga tua hih mawk le pen ni khatin Pasian thu tawh thalakna. Sia nang zathawn ahi ta, Tamu a siapa. A min ka genkhiat leng maisak na. A kammal nisim tongdam a cih maw. Nisim tongdam danin a Pasian tongdam pen i lungsim bangzah vei i gingsak a maw. Tua pen ki-repeat 90 vei, 190 vei val bang ki-repeat ding ahih leh tua ki-repeat kikkiksak. Pasian in Jesu lim le mel suna hong bawl nopna khong ki-repeat kikkiksak le mi hong genna them khong ai ke ei haksatna them khong lo zaw ina Pasian thu khong ginggingsak zaw ina Pasian in sun mang vision hong piak. Tangtung pah kei kha inte Joseph a bang zong kum tampi lo thei zong Pasian hong i dream sun mang hong piak khong ginggingsak zaw le. Tua 60,000 kim khong i ngaihsutna laka 90 bang ki-repeat kik ai le ki-repeat kik ding a hoih hon khat khol ina tua teng ki-repeat kik kik sak leng pen i nuntakna nop tuam mahmah ding hi ci gen nuam hang e. Hi tengah i tua vai tawh kisai i paitohna pai kik pak leng. Ei le ei kihehpih, i bang a le kihehpih sang a i cih sang a zong ei le ei kihehpih sang a zong mi nong hehpih khin e. I story en leng mi nong hehpih khin cio. Ya thei tan lai sai no, lai sai. Nong nuam kei maw ci. Kei bang hi le khamtung bang ci ni la, kei bang ka lawm mi ding a ci la na kei zong. Okay, ni khat ciangin ah kei i gen na tungtawn in maw, hi story ka gen na tungtawn in ah khat le nih in ah kilamthangna na ngah leh. Kei bang tua story bang hi leh ka gen tua tua bek kinga vet lo napi in ah tua trauma khat ka puak ci ni maw, tua khat ka puak pen. Ram ci leh, tua tua kingaihsun lo, kong pen 2017 maw tua piang pen. A hiang a 2017. Siang gen taktak leng ka sang khawl i reason a 30% tua pai ve. 30% khong maw. Ena. En kum hing gen ngei lo. A hiang a bangmah ngaihsun lo a diak a ko unau bang hi leh kei bang hi leh tua lamah ka lungsim pen ding a ci leh ei le ei kingaihsunna na om lo. Ena. Ena ci leh ka mailam ding bek ken bang sem thei ding, ka nuntakna ding bang. Tua mah a kalsuan kei ciang a. Tua kalsuanna tua i ka u bang hi leh sang zo lo e ta pen. Ina, man sawtpi na pua maw. Sawtpi na pua ina. Kei bang sang zo ina. Tua ciang bang mel hi ding keng hawh nuam lo e. Amau pen ong bang ei le ei kihehpih ding ci na pen amau ei ong hehpih khin ei ciang a tua kiza, tua na ei ong kiza nuam nawn lo e. I tha da e, tua ong heh ei le ei ong kimu kik kik sak e. Tua na ong hi lo ina. Tua ci sang a, mi nong hehpih khin ei ciang bang ei le ei kihehpih nawn ding maw. Ei le ei kihehpih ding ina kihehpih thei lua. Kihehpih kul lua mi nong hehpih khin ei ciang a tua zong hoih ta maw. A lang khat. Nang hampha ci mi nong hehpih lai. Ena ei bang innkuan ginat lo tawh, ei ginat lo thuah lailai tak ciang a. Hehpih sang sik a mi nong mu nuam lo e. Ong awi lai uh maw. Ong awi lai uh, ong kham thei hi lai bang. Lampi khong kituak leng zong, nidang ong theite khong in zong ong thei nuam lo mai. Ei tawh kitheih ding zong, ei tawh kitheih ding zong mi maizum ta. Ngaihsun leng bel a maizum huai zong hi kha in teh. Gong phi phiai ding maw. Kum 30, samsau lai, yeah. Samsau lai kum 30 pha nai lo tek. Pu Mung Thang Biak Mung gen dan le. Gong lua kham theih nang suk lua. Zan a ka pai ina. Khangnote tuttan tu zo lo kong na ta. Gong luai ciang a. Tua kuam teng khong na putekte ciah hun a cia cia. Tua pen tek mani lo kham theih nak suk luan. Ina. Ye, a tawptawpna bel Pasian in hong it khak hampha kisa ing ina. In tua bang Pasian nei minam sungah ka pian khak zong hampha kisa ing ina. In tua pana, tua leivui pana hong lamto nuam Pasian i neih zong hampha sa ing ina. Hotkhiatna a hon khong hong pia a, leitung ah lah amah hoihna hong musak lailai Pasian pen. Belhtak lua in, tua khong a lungngaingai leng a dang tawh buaibuai kul kei mai, ina Pasian in sun mang hong pia ding tua delh ding. Hih khat hong gen lai pak leng. Ung dong ne nang lawhsapna bangcin na define na le. Lawhsapna cih pen gualzawhna tawh kilehbulh hi ven maw. Guallelhna sawk ven maw lawhsapna. Guallelhna maw. Idea. Ok. Sem nang e. I lawhsamna cihte bang dan. Gen khin mai kei. Gen khin. Lawhsamna pen guallelhna dan hi ven maw. Lawhsamna bang a lawhcing lote i cinopna hi ven maw tua. Lawhsamna cih pen kei man lawhcinna cih pen kei lawhcinna ka cih pen lungkimna tawh ken teh. I lungnopna contentment maw. Tua ciang a lawhsamna cih pen lungkim zawh lohna. Kei meaning ka hi maw, kei a kenna kei le. Lawhsamna cih, a lawhsamte pen sum teng 10 bang neihna tua tawh lungkim thei ngiat lo. A hiang a cih lungkim thei lo cih ciang a deih thuah, mi kim in kideih thuahthuah e. Kikhangto nuam teng mah. A hiang a khanto kawm a lungkim kawmkawm a, lungnop kawmkawm a sep toto pen ken lawhcing sa maw. A hiang a bangzah ta hau phial zong a, amah lungkim thei lo ding a cih na hi. A hawmthawh dan, a hawmthawh tawh kibang suak ve maw, na hawmthawh, hawmthawh ding na tawh pen. Amah lungkim thei lo na. Gentehna na Facebook tung khawng ahi zongin ah, ei khangnote tel thei pak dingin. Facebook tung khawng mah hi la gentehna na, a lungkim lohna pen. Mi mel kua lungkim zo tawntung ding maw, kibang lo i ciang. A lungkim lohna pen kem zo lohna va pusuah den. Ci khawng maw. Ci na amah a lungkim thei lo e. I lungkim thei lo mai. A tua pen ken lawhsapna khia. Na lawhcinna pen Lungkimna. Lungkim theihna. Sum le pai tung hi lo. Tua zah ciang, tua zah ciang, tua zah ciang hi lo maw. Lungkim theihna. A cia kei bang tu ciang ciang pen lawhcing kisa kei bang. Ko zong lawhcing sa ung e. Ko zong lawhcing sa ung e. Lawhcing kisa. Sem nang e. Lawhsapna maw. Tun i cina a dawldawla bel om thei ding cin i gentehna, tu kum sung ka sep ding tua gelin, ahi zongin a tua tan tung lo ci zong tua zong lawhsapna khat om hi dingin. Ahi zongin a kei ngaihsutna panin a, i nuntakna bup la leng ci mai ni maw. Nuntakna bup i lak cianga gentehna tun Pasian in a nuntakna hong piakna hang pen deihna nei a hong pia. A hang nei a hong piangsak e kei tungah. Pasian in a mi motbawl lo ci mai ni. Mi hong, deihna nei lo a hong piangsak lo. In a tua pen kei hi tengah tu hun lianah 2024 ah hong nuntaksakna hang pen a hang deihna khat nei a hong piangsak. Tua tangtungsak lopi a, ahih kei leh tua Pasian in hong deihna sem kha lopi a ka om den le pen tua pen tua kana lawhsapna om lo ding a ci kai ve kei bangin. Ahi zongin a Pasian in hong deihna khat a neu mahmah phial zongin a kiu khatah ka na pan khak le tua pen kei a dingin a, a mi bangin a sum le pai a tul a thena i nei kei phial zongin a kiu khatah i na pan khak pen tua pen lawhcinna hi dingin a ngaihsun ing. Cihtakna. Pasian a hong koihna munah cihtakna maw. Pasian thu lo kha hiam. Ahi zongin a tua bel kei bangin a kei lungsim tawng ci mai ni. Christian in hong gen le Arthur Brooks tua tu laitaka Harvard a Happiness Studies director pa tua bang, tua pa bang phawk huai zezen in a contentment a gen le nang nong gen leuleu cianga, nidang Catholic te i Catherine of Siena in a aman Little Way kici na nei in a. Kei bel a tua a pa ka gol lialuate zong ut hi kei veng aw. A hua pa gol lialuate nuai-ah lopa teng a etlawmsak mahmah pak neu kiukiaute hi Pasian a dingah tua hih zong lungkim lok hi ning ci. Ina tua etlawm mahmah e maw tua. Ina a mi bel thei nawn keng ina nung lamah ka sim khak hi ina ka lungsim hong zo lua e man. Lawhsapna i cih pen ngim le tuphat nei a tua va lawhcin zawh lohna pen lawhsapna hi masa kei. Ahi zongin a kisam lo thu teng a lawhcinna pen lawhsapna hi. Francis Chan, Francis Chan in. Francis Chan maw. Okay. A thupi het lohnate khong a lawhcin kei pen zong, tua pen zong a thupi het lohnate a maw. Being successful in things that don't matter is a true failure maw. In lawhsapna taktak i cih pen a kisam lo thute a lawhcin. Tun online a mi ko khong a lawhcing. Maw. View hau, view hau. View hau, okay, okay. Amah a lawhcing hi lo in a, amah a hau ahih kei leh amah Pasian zat hi lo in a, ahih kei leh amah mi nuamsa hi lo in a, Pasian zat teng, mi nuamsa teng, mi lawhcing teng a ko den kei mi khat. Koi na ut zaw leh kitel ding hi leng. E maw, ngaihsut huai veve. Maw, mi lawhcinna teng a koko mi khat ut zaw maw ahih kei leh a kikoko phial zong a lawhcing hithiat pen ut zaw. Tel thei hi leh. Mawte. In ka cihnopna a kisam lote lawhcing kitam lua e. Kisam lo nengneng a, a thupi het lohna nengneng a, nekmuhna kimang ding hi lo. Pasian vangliatna kilangsak hi lo. Pasian minthanna kimang ding hi lo. A na nono ci ding maw, a thupi lialua zong hi mai thei zongin a, thupi lo. Pasian vangliatna kilangsak lo. Innkuanpihte nuntak a nuamtuamsak nekmuh nading la hi tuan lo. Ei nuntak a nuamtuamsak, ei mipih sapih nuntak nuamtuamsak la hi tuan lo. Tua dan nate a lawhcing veva pen lawhsapna lianpi hi ci. Ngaihsut huai veve maw. Ngaihsut huai. Ena, yeah. Francis Chan in a gen pen he tua hi mai. Cia, i nuntakna bangah en bel hanciam kei dingin ahi zongin a, tua a mai genna a bang tangtawn tawh kisai gen nei maw. Pasian mai en hi, i leitung nuntakna tomno cik sung kum 70 sung hanciam kei dingin ahi zongin a Pasian mai-ah i din ciang tuate khempeuh kimanna om lo ding. Ahi pen aman tua ka loh penpen hi ci. Tua pen maw. In tua pen ngaihsut huai mahmah khat hi. Tua tua i buai luat pen maw. A ding hi lua maw. Tua i buai gige pen. A thupi lo lo. Thupi lo lo teng tawh. Tua tawh ni khat bup ni tum thei ding. Ahi hang Pasian tawh kinaisak tuan lo. Mawhna hong pelhsak semsem nuam tuan lo. Jesu hong itsak semsem nuam tuan lo. inn sungah dollar maw, Kawl sum maw, Malaysia sum maw la hong tun tuan lo. Nuntak la nuam tuamsak tuan lo. Ahi zongah ni khat bup tua tawh buai ci om thei e na. Om thei. Maw, tuate pawl a lawhcin pen lawhcinna hi lo in, lawhsapna hi zaw hi ci maw. Tua i gen le ken zong ka na khat a, tua ikigai pen e. Ikigai sungah amah a bang a le, what you love ci tong pan hi ven maw, nang bang i, what the world needs maw, leitung in bang kisam hiam. Tua ciang what you can be paid for maw, sum tua pan sum na ngah thei ding hiam. Tua ciang what you are good at, na siam hiam tua pen. Ina tua teng tun kei bang tua seminar khong a pia thei zel ina, tua tua kituak ka sak mahmah, kizawi ka sak mahmah pen. Khat vei ciangah bawlung suite bang a gen ten gen leng bawlung sui uk mahmah uh e. Sui den, bawlung sui den a pai den. Ai anga bang a le bawlung sui kimawlna maw, i kidemna tak thei le pa kha ngei lo. A hun kei bang tua teng a bei. Mi zong bawlung uk a thei kei uh. Full time substitute te maw. La sa khong zong ei mite bang. Hi la sa pawlpi sung khong a la sa ina uk kei in kal suma va ding Pasian min phat hi mah e. Ang la tua tua i hun la bei. Ei la min nong siam mei ung ci la ci kei lo. Innkuanpihte bang i lasak cianga na bik a mun khan na om kei uh. A mai uh na zum kei uh. Pasian min phat bel hi mah maw. Ai na nuntak nading a ci uh e tua pen. Tua ikigai bang nuntak nading a i cianga. Na nuntak nading tua le sung na pawlpite na bang a le show khong bawl ding ina. Mi khong sam ding sum pe ding hita. La dong khat ciang ina, RM pen 5000 bang pe ding ci mai ni. Tua le tua a sap ding uh cianga, sum tua a sap ding uh ciang nang lang phawk nawn lo. Nang lang na hun pe den kei. Tua ciang nang khasia lai maw, lungkim thei lo. Tua tong kizom toto lai cianga ci ngam na ding a. Ei a ding hun lo, ei a ding lo pia pen i hun tampi tak a thupi lo pia i piak piak pen. Tua lian a bel thu ni om sai kei na maw. Te zong gen tom nei nge. Mi pawlkhat pen gen te Gaither Vocal Band te bang. Amau la hanciam vetin a nasep uh pen Pasian phat hi vetin a. Tua i ciang amau zong pen quality neisak mahmah ina, min zong sawltak Paul ina gospel nasemte a ding pen tua tungtawn mah ina, nuntak nading a ngah ding uh ahi ding mah ahi cian a na gelh mate. Tua hang a siate khasum neih khong zong ahi, hi thei, i sanna pen. Ina tua dana la tua lamah a pai vette a dinga bel tua na gen dan mah ina quality neisak uh hen la, amau zong kikem uh hen la mate. Za khong na tep lo ding, goal khong siasak lo ding maw. Quality neisak ding, quality maintain ding e. In hoihsak mahmah dingin, tua bel pawlpi ten zong a thupinate a kizang nuam mah inteh. Sawltak Paul in a kikem siangthote, inn sungah bel tampi ama kikem siangthote a hoih semin kizang a cih dana a thupi diak a zat ding. He, na om kha in cin. Ahi zongin a tua lo ina, tua i gen liana siam man hi lo a, Pasian phat nuam ngeungau a, Pasian phat nuamte bel nekzon nading a zat sawm hi lo maw. A zat sawm hi lo. Le tua lam amah calling zong hi sese lo hi zong a siam man zaw hi lo a, Pasian phat nuam limlimte bel kei bangin pawlpi a bel saksak luat ding. A siam man uh hi lo. Amau Pasian a dinga hih theih sunsun. Lawp mahmah na tawh he hihsak luat ding. Ahi zonga, la lam pen kei professional ding hi cia pekhe vet napin siam sawm lo ai cia. Sak ahih mana vawsa pong. Quality maintain sawm lo ci dan leuh khong bel ken zong thupi sa het kei mai in kei bangin zong maw. Nuntak nading lian a ci. Nuntak. Nuntak nading lian a na tel ding leh. Tua teng lo pia na hun na beibei pen. Tua pen leitung a na nuntakna bang man nei ding hiam. A ci lian leuleu maw. A hiang a ding a ci nuntak nading hi lo ina. Kivak nading hi lo ina. Kivak nading lo Pasian phat. Pasian phatna bel tua bel koma kikham thei lo. Kei bang zong ka khawl vilvel na tua lasak pen. Pasian bel biakinn zong la sa le. La phawk lo kisa kei zong la phawk kei na. Worship leader bang kum thum bang sa. Ai na tu lo ma la sa sa. Lam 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 ma na ci kei. Tak tak changa pen ken tuan sia e. Ina ai nga biakinn khong bel la sa den. Tu lo nga tua lungno pen si thei lo. Ai ka nuntak ka tel na ka tel taktak cia hi pen kei. Tua pen a ngaiten zong ong tel khelh lo ding uh. Min la pasa kei he a ci hi zenzen lo. Hi zenzen lo. Hi zenzen lo ina ai zong ina nuntakpih dinga kivak nading. Kivak nadinga la a va sak sawm na hi le bel quality neisak mai ding. Vocal lesson khong zong kah mai ding. Maw. Ina tua. Tua teng ken ka belam lo thu nih tua. Nana kikum pak vok kei. Nuam va sa pak ni. Tua siamah na sung maw. Ete tak sai ken. Amah zong nidang a phualva bang ciam pel kei ni khawng mah na na ci ci. Ina ai hang amah na gen amah teci ngiat maw. Ina kei ka siamna sang ka ukna lian zaw i cianga hi tawh bel sau kimang lo ding ci ngiat e. Yes. In tua i cianga Kawlngam in pilna lamah kipan kik ngam maw. In tua tawh kitona tun tuni tun cini ya UNICEF khawngah a sangpi tung cini. In ai zonga ina zahtak mahmah siamah nu hong hita cini. Siamah nu sung. Hello. Hello. Kong phawk lo. Kong phawk lo ah. Gen lo thei lo eh. Gen lo thei lo tong ah. Ina i tua khat pen tua lungsim khat i neih theih kisam e. Ina tua tawh kizom a tua Cal Newport ina a gen zel maw, tunai a bang kei bang Cal Newport pen thupi sak thak e. Ina tua Deep Work cih khong laibu a gelh pa maw. Ina Cal Newport ina tua a laibu gelh khat pen a YouTube a a gen kha om in cin. En nuam te ding. Follow your passion is a bad advice cia ma. Ei lama pen tua na lunglutna pen sem in. Tua dinga tha kipia e. Aman bel tua pen bad advice hi cia. A diaka khangno te a dinga. A genna, aman ba a genna ni za koi mama pen Steve Jobs i thugen pen zui kei in. Aman Steve Jobs i tua follow your advice ci pen Steve Jobs i hong pat in maw. Tua i Harvard hi le bang university le a genna khat a Stanford a genna follow your passion ci pen ama pan hong pat in. Aman a genna Steve Jobs i nuntakna en kik leu cin aman zong don't follow his advice, follow his way of life. Maw, a nuntakna, a nuntak zia pen na zui zaw un ci e. Tua teng a gen pen a taktaka Steve Jobs in zong ama passion pen na zui suak le hitan tung lo ding. Ai zong a bang hiam ci le ama Steve Jobs pen ama zong siamna khat a na nei e. Tua pen damdam a na na develop toto zaw maw. Ina tua hi bang ai ta tua i technology lam khong ai kei le programming khong amah na na siam ai cianga. Ina ama hun lai a pen ama zong ka theih khel kei le hi lasak khong bang zong a u kha hi ve aw. Ina ai zong ina tua a passion pen na na zui suaksuak le Apple company kinei lo ding e. Ai zong a aman na na kingaihsun kei kin cini siamah nu sung dana. Phualva bang ciampel kei ni cih pana hong king ngaihsun kei kin koi lam ka siamna hiam cia hong zong kei kin tua pana technology lamah hi ama i siamna lam pen programming lam pen hong kikhuat kei kin tua le tua tungtawna aman a siamna mah bulphuh zaw ci mai ni. In tua tengah tua Cal Newport in a gen pen i lunglutna pen hi masa lo. Guksak kei ve, Cal Newport kia pai ve, come on, kia, come on. Ina ama na gen pusua kha ke si, keima Cal Newport na gen. Ama na gen hoih ka sang maw, a diak kha khangno te a ding cini, a diak ina tulaitak gamsia tawh kituak a bang zong. I lunglutna tawh nek i zong thei kei zong ina i siamna tuamtuam a dang Pasian hong piak om lo ding hi, tuate pen i behlap theihna ding zong ding. Computer video edit i siam le zong tua pen i behlap theihna zahzah zong dingin tua pen tulaitak bang tun Google le hang maw. Video editing khong sum tam a mu penpen te ve ua taktak a maw. Ki market siam leng he. Tua marketing lam tawh kisai lia Gracian te khong tua class na na la zo kei kun la. Ahi zong ina tua siamna pen manpha lua e. AI ung pai ma na hanciam mengmeng leu maw. In ai zong ina i gen nop zo a tua dan siamna i met bawl thei tampi tak a om maw. In tuate pen i lunglut bang hiam cih lamsang ina Pasian a hong tem paisakna ci mani hong piak siamna pen koi lam hiam cih kan ina hi leng tua hi le tua a lampi a om ding hi. Tua ka kum thei dia tua. Kum to sok ni tua khong pai leng mai sa di vai. Malcolm Gladwell i David and Goliath pen. Ko u Gary Swan te ka ciu om ina. Ko vangsiatna tawh ci ding maw. Mangkang kumpi ina i gam i mual pen. Nidang ei Kawlgam mi, Kawlgam Zomi, India Zomi ci om lo e. Kawlgam mi, India mi kici ki om lo. A mual kuam khat a kiteng khawm hi na. Tua ukpi nuai a om, tua ukpi nuai a om, tuate kiang a siah pia cih khong ki om lel in. Ahi hang a, a kuamah a Kawlgam mi kilo, a kuamah India mi kilo. Mangkang gamkekte na ei ung dong lo a i gam pen gamgi ung khung in pawlkhat Kawlgam a kiom kha in. Gun tungtawn a maw, gun lei. 1940 khit ciang ci ni. Pawlkhat Kawlgam lam a kiom kha in, pawlkhat India kici lam a kiom kha in, tua hang a ei pen India lamte, Kawlgam lamte ci hong a ki-om mawkmawk hi na. No, ei India lamte, Kawlgam lamte hi lo. Ei pen mual khat e. Midangte nong khen e. Ei a kikhen hi lo maw. Ina tua ka gen nop zawk ah, ka gen nop zawkna ah, tua Mangkangte nong khen ahih cianga, ina tua ong khen uh tak ciangin ah, a hia a India lamah ong khen khakte pawl uah mipil masa lamte khat a, mipil masa penpen zong hi phial kha dektak mai thei, a masa pen bel i kholh kei kha in cin. Leitung lam hi ta le Pasian thu lamah Sia Khup Za Go ka cih kha tua me. Zo Chronicles a gelhpa maw. Ina tua i tapa hi zaw i ka gen nop maw. Kei bangin ah investment cih khawng, ahih kei leh compound interest cih khawng pen amah hangah ka theih khak. U Kerry Swan te. Mi tampi in tua outsourcing cih kammal khawng i zak ma, aman Mangkang company tawh transcription ka, lai kamphen ci mai lo dia, lai kamphen tawh aman sum na na mumu khin e, tuma kum 30 lai hoi ta mai diam maw, amah kipat khin. Na, mi tampi in tua business a neih ma, aman a company na nei khin e. A kipatna sawt mahmah ta amah. Entrepreneur ah, amah khia ding. Mangpau zong siam ci ta siam hi mai. Ina Bitcoin khawng bang zong ke, crypto khawng bang zong amah tungtawn a ka theih khak hi. A hiang Pasian it mahmah. In ka pawlpi ua zong upa chairman hia, kemi bawl a Delhi a chairman hiam khat hi lai. Pawlpi upa hi na. Amah i laibu deih penpen te laka khat pen. Kum sima aman laibu deih mahmah nih nei in, Malcolm Gladwell a Outliers le David and Goliath in. Kum sima khatvei ta sim kik e. Khatvei sim khin in a nusia ci lo. A hangin mihing pen i focus i neih nadinga i va kiphawksak kik kul zel e maw. In aman kum laibu a deihte pen sim, kum khat a khatvei sim kik, kum khat khatvei ta sim kik. Tua amah i mi lawhcing ahih man a gentehna zang hi ngei aw. In amah i deih mahmah David and Goliath laibu, Malcolm Gladwell in bang gen hiam cih leh, en pen David in a saili khat tawh suang mawk top kisa ci e. Hi lo in a, tua lai-a Israel te in a galkap nam thum nam li nei in a, teipi tawi nei, namsau tawi nei, tua zawh ciang saili tawi nei in, thal tawi nei ei ve. In a, sailite pen hih dan in hong pei in a, cung lawn le uh meter 8 ciang pen 9 mm khauh a khauh ahi ve. Ahi hang tua ding a pen kisin kul. Ca pei siam kul. A suangtang ding zong ta thiam sitset uh. David in pen Goliath pen a mawk that hi lo in. Pasian in i thupha piak tua that hi mah. Pasian in ompih lo hi leh, amah tua galiam tem tawh kituam khat bel, a vaw, a tal tektek a khak nading hamsa kha inteh. Ahi zongin ah, tua a that dinga Pasian a zat ma David in pen galkap sikan a saili zat zia na na kisin khin e. Na master mahmah. Na, a skills pen na nei khin. Na master mahmah khin. A suangtang zong na tattat khin. Lai Siangtho siam khat bangin 6 Tons of David ci na, David suangtangte ci sermon bang nei liang hiam. Ina, ka cihnopna, dena sem gen dana, kei uk nam hi ci tawh i pai leh bel mihing pen i uk tam lua e. Kilaih laih hi lai. Kilaih laih, i kum tawh kituak ang kilaih toto ding hi lai. Kum ka zawlpa bang zong zi khong gen hiauhiau ta e. A uk kilaih to ta. Ko kikhan gual hi na mah. Ko kikhan gual hi na mah zekai hi zaw hi na. Uk hak. A uk hak hi zaw hi na. Phawk hak lua e. Tangval nuam na sa lo kha Topa'n thupha pia lua hi na. Hi na. Ci dikdek lai zang. Ka cihnopna David bang zong Goliath a mawk that hi lai zang lo a mate. Tua saili pei pen amah na kisinsin, na kisinsin. Malcolm Gladwell in tua pen hoih taka hong gelh in a. Dena i gen, i passion pen kikhekkhek ding. I fashion, passion gen lo, i fashion deih zong kikhek ai ciang a. Kizepna dan zong kikhek ai ciang a. Bang hi leh, tuni a numeite bang tuni a deih pen zing ciang deih nawn lo. Numei pawlkhat bang hi leh, tuna deih pen ding ciang deih nawn lo. A van lei kha lo ding ciang silh nawn lo ciang. Tun, tulai hong thang mahmah pen sex change. Transgender sex change. A khangno gitlop lo, gitnop laitak khawng a pen, A zammawh khong khek nuam. A kum hong tam ciang kisik mahmah, a khek kik nuam tam mahmah e tu lai. Deconvert ci un maw. Ina, tu lai tua teci tam lua. A leitung lam a Pasian thu lam ah i ta leh Mangkangte sungah maw. Tua in i ukna khong kikhel thei e. A tua i cianga, tua sang, hih siam leng, tua ciang tung ning. Cina, siam ding skills a hiam mahmah ding. Na na hanciam leng pen. Tua pen kisam mahmah ding. Billy Graham bang amah limlang a kiana thu gen venven mai maw. A khut vik ding dan nangawn. I vetvet ina. Kei a bel limlang ka kiat ciang ka mai zum ai ciang gamlak a pai in singkung mai a gen ziahziah. Singkung teng mut tuk. Ka ciam nei e tua. A tuk ciang bel lo. A tuk khit ciang bel. Khangnote kiang tha ka piak nuam kei bel. Kei le kei zong thugen siam kisa keng. Siang gen leng Pasian ina thupha hong pian min ei thugen khong peuh ngaih nop sa ina no khong tawh kithei kha ci ni. Ahi zong a, kei lam pan, Topa in a zat nuam khak le ci a. Thugen siam ka sakte ngai in. Amau siamsak ahi ciang a, amau gen dan khong gen theih ding khong kisin mai. Ngai ngai mai maw. Ngai ngai mai. Pa Pau Pua bang Pasian thugen ding kipat cil a, Pasian in zangsa kai ciang a, hih Pasian mizatpa etteh leng sia kei in teh cin etteh in a, amah a gen dan khong gen sawm mai. Erwin Lutzer, Chicago a pastor minthang mahmah, laibu a million val a khawng pa in a, ka khangualten Elvis Presley etteh in a, ken Billy Graham etteh kai ciang lawhcing ing ci. In a Billy Graham thugen dan lian a gen thei. In a ken zong nak siam lua hi mai. Pa Pau Pu kum 70 cinna pawi a cing ding ka hiam a ci pian. In a ka cihnopna ah, a siamna bel neih theih, neih luat ding. A zang ding pen Pasian a zatsak nop kei le bel ei gen thei om kei, Pasian a zat nop le thupha. Ahi zong a ei lam pan i hih theih pen skills na nei in a na tat tat, na tat tat leng Pasian kisam a sak ciang hong zatsak thei hi ci maw. In a i tem pen na tat tat leng Pasian in galdo kisap a sak ciang a hong zang thei. A zat nop kei le bel amah thu hi. I gen thei om kei. Tua i ciang a tua in pen kisak theihna pan a hong lakhia hi leuleu ahi ve. Kei hanciam zawhna tawh hi cih thei lo leuleu. A hangin bangzah ta in hanciam leng zong a hanciam tampi Pasian zang tuan lo. Siamna nei tampi Pasian zang tuan lo. Ei sang computer programming khoih thei, podcasting khoih thei tampi tak view tawm nei zaw mai thei. I gen nop zawk pen ei lampang hi ni na. The rest Pasian tungah ngak din, Pasian a zat nop le lungdam ei Topa nang zang nuam zenzen. Nang kiang kong ap sa hi. Pasian a zat nop kei le Topa phamawh kei. Nang hotkhiatna hong pia veve, hong ompih veve ci lungkim siam pen mah. Tua thupi sa ing ken ve. Khatvei ni zan a tua na sermon tawh kidawk hang maw, tua ka na mawpawi tawh kidawk hang, tua gen tawh kizom hi na. Ei nasep pen tui, Jesu in a tui na na dim vo ci e. Tua pen ei mawpuak e, tui i dim ding pen ei mawpuak hi na, ei lam pan a i tui dim ding, tua ei mawpuak hi. Ahi zong a lenggah zu a suaksak ding, min lim a sak nading pen Jesu nasepna lamdang hi dai ta ding maw. Mi lim a sak ciang zong ei nasep hi lo. Cih pen maw. Tua in kisak theih nading pan a hong lakhia. Hong lakhia maw. In tua ciang a tua David le Goliath tawh kisai a kei bang ka thangah mahmah zel pen. Tua David pen amah tua a thal lot, thal, okay, saili lot pen a na siam mahmah i ciang a. Tua pen hih ci dan a, a gen pa khat in a gen dan ka thangahna pen Pasian in a i migol mahmah khat kap puk ding a kisap ni in a tua saili a na lawn lawn sa mah. Saili lot mah, saili lot a siam mahmah David mah na na zang ci e. David pen in a na na lawn ngei kei le zong Pasian in a zong zang khol lo thei, zang khol lo thei lai maw. Ahi zong in a i tua siamna a na nei sa mah pen zang zel. Tua i ciang a tua nang gen zel bang a khangnote le kisakkholhna bang zong maw. Tun Pasian in a hong lamto nai pah kei zong in a tu hun pen ei a ding a ci ni, mi in hong theih nai loh hun pen ei a ding a i kisakkholh hun. Tua i ciang a i siamnate na na tat hiamhiam ding tua pen a kisam mahmah khat hi. Tua i ka bang tua siapa le nung maw. Ko kimu thei sa man hong gen. Khatvei ciang a, ka bang a, ko bang ka gen thei sa man hong gen khat kan. kumpi khat ahih kei leh mihau khat mawtaw hong pia ding ci. Mawtaw hawl thei teng mawtaw hong pia ding ci ding in ah, tua pen hong tangko ding ci. Tua teng ah mawtaw nang thalawh zo lo mah ding, deih mahmah kha ding. A hawl thei kei leh ciang man pia lo ding. Ei lam pan i hawl thei kisam ci. Na pen kiging khol ding, ei lam pan i sep ding om hi ci. Hong pia ding pan hong pia nuam lua, hong pia khin ta. Ei lam pan i siam kei leh zong hong pia tuan lo e. Tua ciang, tua aw bang a leh, tua tawh kisai zong, a kisai gawp tam bel thei lo. Tua mukmul kiat khat tawh a kigen e. Unau thum om in ah. Unau teng a bang a, unau a gol penpen pasal hi in ah. Kum 20 val tai ciang a, a pa kiang ah mukmul kiatna ngen e. A nget leh, a pa in pia pai e, leisak pai. Oi, kisam maw. Sum pia in ah va leisak. A nihna pen, bang a, numei hi in ah. Kum 18 pha. A pa kiang ngen e, a u eng ahih ciang a ngen. A pa in pia lo e, bang hang cih leh, amah numei ahih ciang a kiat kul lo e. Tua ciang a nuai penpen ah, a naupa pen kum 12 khawng pha pan ci. A nget hang a, pia lo ding lo, pia mah ding, a hun tung na leh pia lo e. Tua ciang lam khat pan a khat veivei ciang a tua i cih tawh kisai, ei kisak khol ding mah leh, i kigin khol hun zong na om maw. I thungetnget khawng, ahih kei leh i na khat khawng zong pen, hong zang ding pen, Pasian a hun a tun ciang a Pasian hong hih ding. Ei lam pan a pen, i kigin khol ding na tampi na om e. Ina a hiang a, David bang hi leh, aman tuate mah tawh, a ciangkhut mah tawh, a saili mah tawh, a umpite a tuamtuam zong, ama story sungah na tam gel ding e maw. Amah hong kimuanna khat nei kei leh galkap, amah zong a kum cing khin khat ahih ciang maw. Naupang, i cih ciang a naupang a tuat den in amah pen a khangno hi na tua pen. A tua tua pen aman na khat khin lua. Tua ciang a, ei nunga khat ka simna khat suah gen pen. David pen ci, David le Goliath i gen a gen leng. David pen, a tuucing pen, ei miten bang i gen ciang a, siate bangin David pen, a nau pen ahih ciang a, nau zaw ek pawlah ciang a. Tua pen, wa, bang a, tuucing a hi na, Samuel bangin a, wa bang a, sathau a nilh ding ciang a, David mangngilh, cia. Bangmah hi lo lua ahih ciang a, neu lua ahih ciang a, naupang hi na, amah tuucing ahih ciang a mangngilh ciang a, a hiang a, a pa hi na, a ute an puk ding a sawl lai in ah, David in ah, a kammal ah, amah i la, a kammal mahmah. Tua Lai Siangtho sungah pen, a muanhuai tuucing pa kiangah a tuute ap in ah, tua ciangin ah amah pai pan ci. Ciamna a tuucing pen pa sawl man bek hi lo in ah, a mihing lim ah pen tu it ngeungau, a ciang a Late nambat 23 hong tung. Tua zan a sermon zong gen kiau hi ci pen maw. In ah, bang hiam cih leh, aman, Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi a ci pen. Aman, a tuute pen bangmah kisam lo ding a koih den. Koih den a ciah tua tawh Pasian in a teh ngam ci pen, tuu it lo om lo ding e. A tuu it lo a ciah Pasian tawh teh ngam e, ama tuu a it za, Pasian kei hong it ci teh ngam maw. A ciang amah pen, tua tuu it khat pen, tua Goliath mai-ah a pai ngam khawng zong pen, amah pen, a hi ci a, ei dan hi leh, bangmah kiginna om lo a, hawmpi a va ding phei ci hi kei lo maw, amah zong. By faith hi lo. Bing phut hi lo. Bing phut. Tua na gen, ong zom leng. A tuute limtak a kep dan na gen laitak ka lungsim ah ong suak mahmah pen, Warren Wiersbe, Lai Siangtho siam mahmah khat in ah, Pasian in mi kizente bek zang hi ci kammal na nei se in ah. Mi thadahte zang lo hi ci. I tawh ka zawlpa ka ki-et ciang ua bel Wiersbe khial kha ding hi bel cih nuam huai pian in ah. Ahi zong a, aman Lai Siangtho pan ong gen in, gentehna ci in ah, Mosi, Israel-te makai ding a zat ma, Mosi in kum 40 sung a sungpa tuu na cinsak ma. Tuucin pen a baih ding hi lo e, tua gam keu gam lak ah maw. Mi kizen mahmah cihna e. Citak. Citak lai maw. Tua zawh ciang a Joshua zong Mosi i sila na hi e maw. Sila ci leng, sila ci kammal. Slave hi lo, a nasem ci ni. Mosi a zui, nungzui na na hi e. Mosi tekta dong mah na na zui maw. Mi kizen mahmah. Tua zawh ciang Gideon, Pasian in a galhang dia sap ma, buh na na sate, buh sat khawng baih ding hi dek lo ding ve. Tulai dan a mask thuah tawm ci lailai lo ding, kituam kei ding uh maw. David, Pasian in sathau nilh dingin ah Samuel a sawl a, a pa tuute cing, mi kizen cihna hi ci maw. A nasep laitak mah. Tua ciang nungzuite a sap a, a ngaben laitak uh. Laitak, laitak. A nasep laitak uh maw. Ena, action a om laitak uh. Mi lum hialhual hi lo. Sun ni tum a tut pha zaw na online tua. Ka nu ci dan, a lum piat puat hi lo ci. Ina nungzuipite sung banga mi li tak tua dana ngaben laitak a kisam maw. Sawltak Paul tuhun bang hileh PhD thuap nih a nei ding. Greek pilna thuap li bang hi lai inteh, Stoic philosophy la siam, Epicurean la siam ai cianga. Hite gel pen PhD a branch nih a pai thei lai ding. Ai zona khat in a gen Greek philosophy siam, Hebrew thoughts, Judah te ngaihsutna la siam. Ai cianga PhD thuap nih nei ding. Ai hanga puanbu bawlpa hi maw kai ve. Tent maker. Tuan puanbu bawl maw. Ina Warren Wiersbe in na en un Pasian mi thadah zang lo hi ci sese hi ve. Ina action a om mi kizen mah mah Pasian zang hi ci na tua tena David i nasepna nong gen le tua. Thadah kei ni a ci nuam. Ina i Pasian nasep ding hong kipan nuamte ding banga khang kikhek ta, khang kilamdang ta ina khangnote bangin pen amau tua leitung thu tawh tua bang leitung a nuntak lai uh Pasian thu tawh kitua bangci nuntak theih ding cih khawng a leitung thupiangte a theihpih ding thugen khawng ngai nuam ta. Tua cia thugenten pen na i kan zawh hong kisam ta. I khangnote theihte i va theihpih hong kisam ta. Tua i theihpih man Pasian hong zang in te ci lo kai maw, Pasian zat le zat lo ding bia Pasian tungah kinga. Ai cia ei tavuan a gen hi zaw maw. Ai cianga tua i cianga thadah theih hi lo. Study, thugen ding study bang zong serious mahmah kul ta maw. Ina Sinclair Ferguson hia le kua pen a le thei nawn kei ina. Thugen a ka lut ding simina amah etteh pa pen nidanga min lo khawh hun lai amah a thugen sermon ding a bawl sima lo khawh khedap tua sermon gelh ding a lut. Kei pen tun ka nasep lo khawh a sem ding hita cina amah lo khawh sep pen sermon bawl ai ciang. Tua cia lut nisima mi zum kuan cianga amah sermon gelh ding a lut. In thu ngen Lai Siangtho sim, sermon gelh, hilh cian sim. Tua Sinclair Ferguson hia le kua pen khatin etteh ina. Zum ka kah loh ni ina ka om ni in zong sermon ka gelh ding dang le coat suit ka silh ci mawk. Zum kah bang ka kizem ina. Bang hang hiam cileh kei nasep pen sermon gelh ai cianga. Nipi ni a ding pen pawlpi mite Pasian thuvak ding pen tua za manpha leitung vantung a bawlpa i laikhak a genkhia ding hi mawk kai ciang, a tangko ding mawk kai ciang. Ka genkhelh loh nading, a thuman a ka gen nading, ka gensiam nading. Kizem linlen sa ina, zum kah ding bang ina, ka sermon gelh ding ina, ka khan a ka lut zil ci vio. Tua cianga inn sunga ka silh puan le sermon ka gelh cia ka puan silh kibang lo ci. I omna mun khong a haksat a tua zah ding puan i khek ziahziah zawh kei le bel thu tuam ven cin maw. Ahi zonga nipi ni thugen ding ciang beka limtak kizem hi lo a, i sermon gelh cianga zong Pasian zahtakna tawh gelh a kizep sitset kawm a. Ka gen nop zawk pena kithawi kholh, ei lam pan i hanciam ding zah hanciam a Pasian kiangah ap lui khiat pen na manpha lua hi ci a gen nuam hi zaw hi maw. Tua tawh kizom a e, ken zong tua ko personal development tawh kisai a maw, tua ni ko department khong man ka gen mun mahmah uh pen private habits brings public result. Mite hong muh lohna ah i zongsakna teng in ah mipi mai ah pahtawina hong ngahsak ding hi ci maw. Ahih kei leh mipi mai ah mi sanga sang zong koih ding hi ci na. Ei a pen khat vei kilehbulh zel e. A mipi mai ah pen nasia nuam mahmah in ahih hanga mi hong muh lohna ah bangmah hih lo ci dan a kiom thei zel maw. In tua pen kilehbulh e. Lam sukha. Ina a kisam zaw pen kuamah hong muh lohna ina hanciamna teng i banga a tuamtuam tua sanggampa gen dana, mi nong muh lohna laibu khawng ina simsim, ahih kei leh sermon khawng ina gelhgelh te khawng mah pen mipi mai ah tua dan ana hanciamte mah pen mipi mai ah hong din uh cia zong tuiluan ah hong luang zaw e. Tua khat pen kisam maw. Ina vatawt tui tungah kilap hiuheu. En nop tuak ta ke ci ina amah a nuai lama khe pen na hi ci seuseu de ci ina. Na tang seuseu. Na buai lua ci. Ahi thei. Tua kisai a kibang tua i gen na tung tua na ka phawk kha pen. Thugen dingte bang e, ei zong bel a thugen, ei zong tun a neu cek a kipan ci ni. In tua teng a kibang ka zak mun khat le thupi ka sak khat pen. Na thugen ding na kigin zah khop in ci. Na thugen a ngai dingte i thu zong kiging, kan khol in ci. Ei mite bang, kei bang ka muhna i le tua dan tam sa lo e. Gentehna in ah amau deih gen ding hi lo in ah amau zia thei a thugen pen nakpi tak a thupi maw. In ah Jesu bang en en kik leng ko bang hi ka simna le ka sinna tungtawn bang hi leh pawlkhat i ciang ka thu ngaih maw, Jesu khong ka ngaihna hi leh Jesu thu a kigenna bang hi leh Jesu in ah ciang Lai Siangtho sim leng man ka sak mahmah maw. Lokhote kiangah khaici tawh genteh uh e. Sum tawh kisai sum genteh. Amau mizia tawh na khempeuh gen, Peter bang a sap lai pen na bang a le, mi mat, ngamat bangin mi kong mansak ding a cih ciangin aman tel lian zui pai lian ci a kipan maw. Hi na. Na thugen ding na kiginzah khop in na thugen a ngai dingte thu zong kan in. Tua pen Dale Carnegie in ah tua How to Win Friends and Influence People lai ua zong gelh ngiat hi ci bang a. Hi na. Bang a le mi khat tawh na kiho ding ciangin na kiho ding pa in bang lunglut hiam? Nang i gen nop pen a tu thei ding in ah bangci paipih le ci lem ding hiam ci a kipan kan khawl ding maw. Hi na. Ei pan tung pan pen hih sungah amau bang buaina om zong kithei lo. Amau bang lungsim pawh zong kithei lo. Hi na. Tua tawh kisai German ah ei mite khat zong gen ngeingai ding ciang in ah, German ah ei mite khat sermon in ah hauhna damna khong gen gang le hau zo hi dam zo hi ci khong maw va gen kei in ah. Tua le hun man ciang a a pawlpi siate in ah tua pen amah ei mite hi lo ci a hun zanna pen in ah a gamdang mite ciang a upate in tutpih in ah sia khat hong gen nung in ah gen loh theih loh ei ciang hong gen mai nung in ah, mailam ah hih dan dam nading hauh nading a Pasian up ding ci pen maw ko pawlpi hong gen ken ci. Bang hang ci le ko pen ko dam khin ta ko hau khin ta. Hih pen Pasian thu tawh kisai lo hi. Hihte nong gen ding le mailam ah ko kiang hun zang nawn ken ci. Hi na. Ei pen ka cimna bang a le i thugen dingte tawh kisai a zong mele a mite i kalsuan zia zong i theih kul khamtung khong ahi le thugen ciang a ciam le citang gen leng hih i gen ciang in ah kua kua ci khang in ah i thugenna a gen hi ni in ah. Bang ci ding a le buhsi le asa a gawl nuam lo na gawl tawh kipelh nuam lo teng in ah amen ngaihpih pin ci ci tawh pen amen kici zaizai le le a yang a US khong ai kei le Malaysia khong ai le aksa kuaman duh khol nawn lo e. Tua khong a aksa le buhsi pen om den amen ci i zat khak peuhmah le pen hih ten pen amen zong ci khol lo ding uh e. Hi na. Zong hih pa koi dan a le ci ding a sia khol ci dan a tu hun a pen hih khun tawh i tai theih ding a pen lai zong i sim kul mele ei zong i pinsin kul in ah ei lam pan a zong i kigin kei peuhmah le ei zong a kikia kia ding hi ta maw ci khat zong beh lam a kikhel ngei lo ding pen lungdamna thu hi in maw. A gospel pen kikhel thei lo. Bangzah ta in leitung kikhek sawm ve le zong Pasian kammal a gospel a lungdamna thu kikhel thei lo, Topa Jesu kikhel thei lo. Liberal theologian te in a hihkhelh zel pen tua hi na. Topa Jesu kikhel thei lo, hang ngeina kikhel e. Culture kikhel. Ina tua hanga kua hiam khatin ngeina khempeuh na bawh samsam ni loh leh a kik ciang meigong suak ding hi te ci. New culture hong pai cianga nang pen meigong suak ding cin. Sia pawlkhat khatin pen a ngeina kikhek pen bawh sawm lua in a lungdamna thu khong na khek kawp kha zel uh e. In tua bel man lo. A lungdamna thu kikhek thei ngei lo. Ahi zonga a mi ngaihsutna ngeina kikhek ahi cianga hih a tawntung daih ding lungdamna thu pen hihte i telsiam dinga bangci piak ding ci pen i thei mahmah kul maw. Bangci lampanga gen ding ci pen i theih mahmah kul in tua dinga a mite i theih kul maw. Ina mite lungsim puakzia i theih kul. Ina tua pen kisam lo mahmah. Sawltak Paul, Topa Jesu den a nong gen man lua, Sawltak Paul in zong tua mah na zang maw. Athens khuapi khawng a pai a man a kim a pam teng en ina a pasiante khawng uh en ina, aw, na khua uh a tua bang lai kigelh ka mu a. Tua takan Pasian na cih pen uh hi hi ei, ken hong gen ning ei, ci e mate. Ina aman a mite en masa e mate. Ina dena ka gen sawm khat om hi ven. Mangngilh pak ing ina. Nana ngaihsun kik ning ina sem ina ve lam na bong ing ina. Okay, so kik kik in se. Ina tole i topic khat a aman hi ta e. Okay, ding ceng a sok kele pai ina. Okay. I kikup ning tam ina. Hi tengah kei ka theih nop khat a, hi denga bang hi le hi ei le ei kiniamkhiatna a kipan ei le ei kinerbawlna, ei le ei thu ngaihsutsutna cih teng pen bangci kantan ning cih zong a kipan mede. Tua teng kikum suk hang ina tua pen a ngaiten zong tampi takin hih a tuak khaten tel pai lel ni na tua kikupna sungah zong. Ina a message sese cih om hi kei ina no i lak theih dandan ci ni na. Tua sungah hi leh hih tua pen ci koih phot ni na laibu lamah paisuk leng. Hun zong tam ciang sau pen tai ciang. Nitak thugen ding kai maw, nong tut pipi le nang na gen kul ding ai maw. Gen lel ni e. Na lai ong kha lo. Tua kicam le, tua kicam le ka. Tua ni tak ka presentation ding lak a. Tuate khong kat khe sese kei un maw. Presentation ding lak ina, tua pen slide la nga bek ai pen, tua pen gen ina sum, startup business cina. Tua pen slide nga bek ai. Slide khat ciang gua khat ta bek ai. Tua tua ni khat un nai 6 sung un tua, bang a le slide nga tua maw. Nai 6 sung ten dan piang maw training piang ka ci le. Ci ci ka. Tua ciang a khat ve ciang. No, i outline teng khak lo cun gen thei lo ding. Ki confident lo. Ki muang lo ta. Okay. Okay, tua cu khawng pa ni na. Kha nong bel lam lak pa le ka nui sawm ma pen nu ma Simon Sinek gen kha. Tua dan ma. Why pa ma. Why pa. Tua pen tel mel lo a Google Translate tawh ngai in tua pen tawh ngai a man. Tua tungtawn a aman tentan piak ding ni thum nei. Ni thum nei. Tua tua lawm te. Tel ni ci no. A gen dan bang len tel lai le. Kal khat khom. Simon Sinek a pen Viktor Frankl in a nutshell hi mai e. Viktor Frankl tua galpi nih lai a Judah te logotherapy, Man's Search for Meaning. Man's Search for Meaning, sorry, yeah. Why? In Viktor Frankl in zong Friedrich Nietzsche pan ong lak maw. Nietzsche in a, if you have a reason, if you have a why in life, you can overcome any how in life. Nuntakna a hang kician na nei leh a vai khempeuh zo zo ni te. A why pen ong tua pen Friedrich Nietzsche, German philosopher khat pan a, psychologist Viktor Frankl in a Hitler i bawlsiatna a thuakna pan a, a lungsim, a lungkiat lohna a hang pen why hang kician a neihna. Ama dinga bel a zi mu kik nuam, tua zawh ciangin a laibu gelh zo nuam, tua zawh ciang Pasian kici khat a muanna hi in a, tua hang nei ahih ciangin a lawmteng hai gawp mihing sa khawng ne mai uh. Amah a hai lohna hang pen in tua pan a man psychology hiang khat logotherapy kici hong bawlkhia. Psychotherapy cian ama lampang pen logotherapy hi in a. Tua ten den a gen tua pen, tua model pen Simon Sinek in a business ang zang. Popular level a maw, popular level. Tua pen lawmpan telcian mel lo a ngai in ni thum tentan. Example te koi pan hi lai se na ma tung a. Tung te la. Paul in a, Paul in a. Vantung a ka ngah ding hamphatna te ka ngaihsut ciangin a, leitung ka thuak gimna te pen bangmah. A hang om ei ciang man thuak zaw e. Why? I business lam ten pen a veve Lai Siangtho pen nung ama ka lo bamang zatsak thei un maw tua. Tua kikal pen a watchdog a pang kul ding. Doctrinal watchdog. Doctrine man lo te en cik sia khat. Zomi sungah koih ding. I sipuai lamte, naiganzi lamte, Lai Siangtho ut bang a kai uh hiam cia. En cik sia. En cik sia. Sermon reaction a bawl zel ding khat kisam. A mi ko ding hi lo in a. Lai Siangtho lam pan a en ding. Tua ciam ciam tua kibang na kisam. Mi bang a kammal hoih lo khawng tawh mi ko lo ding maw. In ko dan a aw khauh zong, aw tol zong hi lo dingin, aw nem khat hi dingin, ahi zong a constructive criticism. Hih pen hih ci zaw ding hi lo ding hiam. Sia Kham Khual in a gen pen, Sem in a gen pen, telsiam pi nge zongin, a Lai Siangtho tawh kituakin hih ci zaw ding hi lo ding hiam. Ci a, a aw tol a hi lo a, kamdam a constructive criticism kona hi lo in a, Hih ci leng khangto zaw ding hi lo hiam, man zaw ding hi lo, ci lampang pen bel Zomi sungah kisam mahmah. Ei a pen tua tan a kicih sang i genkhelh ding tang a, tun genkhial ta e, oi ta bek i ngei cia kipang i cia, tua in khantohna ong guan lo mate. Tua in a kibawlnopna ong guan lo in a, kibawlnopna sangsik a, ei le kihutnopna peuh khong ong guan zaw thei maw. Tua ciang na kipuahnop sang a, i kikonopna ong tam zaw, kikonopna le ei le ei zong pen tuang cih vial mahmah uh cih lampang khong khat le khat kithuk tuahtuah na khong pai thei. German philosopher Hegel in a tyranny of the negative na ci in a, a philosophy, political, a nainganzi philosophy a tyranny of the negative kici in a, a hoih lo pen kithukthuk leng, a negative pen pai pai kik, pai kik kik, pai kik kik in a, bei ngei lo ai cia kipei kik kik thei cia. A sat tan ding i om kul hi ci maw. Tyranny of the negative. Aman tua zang a, koita Stanford a, Stanford University a Hoover Institution a Thomas Sowell, mivomte i tua economist pa in a, tua model dan deuh pian zang a, Roger Scruton in zong tua zang in a, tua mivomte ban nidang sila ahihna pen uh tuni dong a na a saksak lai uh a, Mangkangte pan tua hang a, a pu a pate uh thuakna hang a thuai a kilamet et lai uh le pen tua lungsim nei den ding un, tua pan a suakta thei lo ding, Mangkang sian a leng thei lo ding uh ahi ciang. Tua pen a sat tan uh a kimangngilh bawl a, mailam tak kheh cia, lai a hanciam uh a, pilna hanciam uh a, Pasian thu hanciam uh a, mi sian a leng ding uh a thupi hi cia Thomas Sowell in na gelh e maw. Tua zong thupi e. Kisai lo pin tua teng khong tungto kha nge. Hi teng lo ta ne. Ok. Laibu na ma pai taktak ta diam le. Ina. Tua kei le bel tua Sia Kham Khual gen tua ka zok nop kharam lai. Hong phul valval om. Thum zo yang suak kik. Ina, tua pen tua Sia Kham Khual ci man kei bang kat rau khan ma ba thangpaihna. Thangpaihna man, a hoih lam a thangpaihna. Ei pen i thangpaihna pen mi mawhsak vive tua e. Amau lai zong tuang ci ve. Amau zong tuang ci ca. Tua ca tua amau in, amau lai, amau lai, amau lai, amau lai kici na. Tua le ei un ah cih om lo zaw e. Thangpaihna man om lo gentehna. I pil zawk kei leh, i siam zawk kei leh, lam a pai lo in ah. Amau hoih lo pen, a hoih lo mah tawh va thukthuk sawm in ah, en a hoih lam tawh va thuk leng e. Siamon sawm in ah ci pen, Kawlngam khong ah ci, nungah zong khatvei gen in ah, Kawlngam ah, Buddha ahih man tawh maw, milim biate i hih lo man tawh, Christian i hih man tawh pen, kumpi sung khong ah zong, kipawlna tuamtuam ah zong, ei pen a niam ah hong kikoih hi. A yang, siamon sawm ka sang thei kei cia tawh pen. World Vision ah, bang a le, a pa le, bang a le, lo am ci ci ni ma, hi Kawlgam kikhen in ah. Tua teng nung hi le, a pa ci ni ma, tua lam ah pen kei pen makaipi ci. Na. UK khong ah meeting kah ding ciang a pen, mi nih om pen amah khat pen Kawlte, kei pen Christian. Makaipite zong, hia amau biakna mah deih ding ci. A taktan tua dan hi leh. Ai nga kei, a hua pa sang a ken sem thei zaw kai ciang a. Kei siam zaw kai ciang a, a ut a ut kei zong gambup tang a paisak taktak ding ciang, kei mah paisak ci. A man a cih pen, huate sang a siam zaw leng, kua na i pai thei tuan ding. Tua ciang khatvei ciang a hong kipai cih khong pen, ei kikim in ah, i kikimna tawh bang kipai thei mah ding. Amau sang na sang zaw leng kipai thei tuan lo hi ci. Tua pen thangpaihna man maw. Hi na tua Sia Kham Khual khatvei a, Aussie maw, koi teng ah na hun zatna sat neu ci khat a hong kilawn kei khat na. Zomi cih cih sang hi na. Deng a bang a, Aussie khong ah, hi teng ah, bang a le, ဝန်ကြီး khong in mede, mipil misiam mi ven om le, hi te kuate hong kici leh. Zomite kici leh tua pen a man zaw maw. Sem hi zaw di tua gen kei, kei ve. Lo, lo. A gen dan thei lai kei man. Gen sese da mai sang. Thei kei te. Gen thei kei ni te. Thu gen mi hi kei te. Tua na ci te mangngilh takpi. Tua na gen ne, tua na gen na. Ina, okay. Mi muhdahna. Zomi na i takpi le lawhcing in. Tua ye, tua ye. Zomi ni le lawhcing sawm in. Lawhcing sawm in. Lawhcing sawm in. Tua hi le, mi nong kan zaw ding. Mi nong kan zaw ding. Ei kigen gen ko lo. Mi thupi taktakte khong. Tua tua kisai a maw nung a. Jew te maw. Na thugente a hoih pawlpawl a mai maw, sam. Ka kizang thei pawl pawl om ve. Mi bawk a lungdam. Lungdam si. Khutcin vom cia bek a hoih a om leh. Khutcin vom lo. Tua zah ka gen lakah a hoih pen khutcin vom cia khong hi ding in a. Tua a hoih sunsun, a hoih lo tampi lakah a hoih a na muh, ung na muhsak theite tungah lungdam ung ko ing ei. A hoih mu thei dingah mit na nei uh lungdam. Bil na nei uh lungdam. Nong han sansan hang. Nong taitai hang. Judah nong zom tawm pak aw. Judah te bang amau AD 70 khit Pasian in Jerusalem pan a hawlkhiat khit ci mai ni. Rom teng pai a Topa Jesu in Jerusalem siat ding gen khol khin ahih ciangah Pasian a taisan man vua, Jesu a san loh man vua. Jerusalem, Jerusalem aw, akpi na no huai bang kong huai nuam a nang na ut kei hi maw. Pasian in a thehthang khit nung pen amau a paina khempeuh ah a tawm pen hi gige uh e. Minority hi gige. A minority ahihna uh ah amau, ehi, tawm lua hang a ci lo uh na. Minority ahihna uh ah pen financial leverage khempeuh amau ahi tawntung e, sumbawlna lam hi, amau ahi tawntung in a amau pen na lawhcing mahmah veve uh e. Tua ahih ciangah paunak, Judah ciamnuih paunak pen Sen gamah Judah mi khat bekbek om leh zong Sen gam buaina khempeuh amah hang hi ci-in kingawh inteh. Tua leh Sen sumpem khempeuh amah ahi kici inteh. Ci-a nui lala uh e amah. Judah te pen min a ngawhngawhnate pen ci ni. Cinopna amau tawm mahmah phial leu zong Pasian, a Pasian uh Hashem mah sam ngeungeu a, Yahweh mah sam ngeungeu a, a Pasian mah sam ngeungeu a, lawhcin a sawmte uh hi na. Tua ahih ciangah Judah mi thum om leh zong namdang mi zat, namdang mi 50,000 a thawm uh ngaih zong. Hangin amau mun thupite na luah uh ahih ciang, hanciam uh ahih ciang. Tua ding ka deihna hi e, ei mite maw ka cih ciang, i minam gen kei ni a ci hi lo no, a gen ding zong om ni. Zomi min pulak lak ding zong om ni. Ahi zongin ah, a tamzaw in pen a pulak bek hi lo in ah, i omna mun tekah a lu in a om sawm leng, Topa thupha tawh namdang lakah zum kong mang kongah kumpi zumte ah a lu vive in ah, sipuai entrepreneur zum tuamtuamte a lu vive in a paito leng pen min ung kan ding e maw. Judah te kitheih bang ung kithei kha ding e. Tua ka deih luatna hi e. Tua ka cih tungtawn a, a tawm hanga pen a thupi diakna om peuh liang. Topa thupha tawh a kiphat cih zang hi lo in ah. Tua Melbourne tun ciangah, BUV sungah, Zomi vawging mun sak pian khat a. BUV na cih bang hi ta? Victoria tuiphum kipawlna Zoom ah maw. Ina, amau saina nuai a Lai Siangtho sangin uh zong nih thum vei lai hilh a pai khat a, a tentan uh zong thum vei val uh a pia khat a. Tua le Asian Centre for Christianity in Australia, Australia bup a Asia te i, Asia Pasian nasemte laka, nasem organization i saina nuai zong nung deuh mahmah tentan va pia maw. Ina, tentan hong kahte pen mipil vive ina ei bangmah lo khat. Tentan a kahte pen ka zawlpa dan vive ina ei kei tangtel mit nai cia zong phalo pan tentan va pia kha ci ni. Ina, tua khangthakte laka lungdamna thugen ding zia ci-in tentan hong piaksak uh pen. Ina tua, a Mangpau tawh maw. Mangpau tawh ina. Tua va gen, tua ciak i neuhneuh ciangah pen, tua sandah piah lai-a zong, Mangpau tawh ka va gen hon khat zong om ci ni. Tua teng pen sanggam Thado-te khat na lungdam luai ding. Sopi, ci, sanggam, ci. Nang na hong ak pat a BUV ah i zong, ei Zo haw, i min a kizai ta ci. Ka cihnopna keima in zong bel siate om maw, sia hente zong ina, tuamtuamte zong om maw, sia hen bangin BUV ah Zomi, Zomi cih keima pek a na na phu. Ina, ka lungdam lua, aman kei ding a lam hong na sialsak maw. Ka lungdam lua. Ina ka cihnopna ah, tua dana Zomi khat tentan pia thei khawnga Topa ina hong na koih khak zenzen pen minam dangte ina hong theih semsem lawh. Ci ni, lawmte khawng hong theih semsem lawh. Nung banga zong, ia, Malaysia a hitaleh, Delhi a hitaleh, tuiphum zum lamte in ka hihsak theih ding om diam, pemtate a ding cia, Zomite a ding cia. Nai 2 sung khawng kei bek hong tutpih uh maw. Ina, a kisam pawlkhat genpih ina. Mailam ah zong amau khong tawh zong zin mai thei ci ni. Tua dan deuh khong zong om neknek. In hihte pen a kisial a kiphasak a i gen hi lo zaw ina. Topa dingin a hanciam leng i omna peuhpeuh pen i minam kipua litlit hi a ci nuam hi. A sia lamah i om leh lah i minam a sia lamah pua. A kipua. A hoih lamah i om leh lah i minam a hoih lamah pua. A kisuah thei lo ai ciang maw. Tua Lai Siangtho ina mi thuman khat in minam tuaisa ngam a, mi khat gidan lo na minam min daisak hi a ci. Tua a gen nuam luai zaw ing e. Ok. I thulu ah ciah kik ni. Thulu ah ciah kik taktak ta ni. I thulu ah ciah kik ni. Hong ciah in ci la. Sak ni la. Ok. Kum sim a hong ciah ing cih zong. Taimang, taimang mun lo lo. Kum sim zong ing kei. Nipi ni sim. Kem bawl sim. Ok. Lut ta bo. A wen ta bo ci la. Ok. Ok, ya, Sia Kham Khawl na tun i laibu lam a pai ni na. Laibu tun kei thei a bang le bu nih bawl ta ci ni, Jesu khutma le Christian bang a. Hih pen bang a le. Leitung a kikhel upna bulpite maw. Leitung a khel upna bulpite. Thu bulpite. Thu bulpite maw. Na Christian. Tua hi tun a hawm khia lian mah le. Hi na. Bu nih bawl ta hi na, tua tungtawn in hih laibu lam tawh kisai tawmcik dotna le dawnna le kamkupna min ci na. Hih tengah denga cit an na laibu bu nih bawl khin ci leng hih tengah. A diakin ah, i mite sungah ahi zongin ah, leitung ah ci ni thugen zong tampi om e. Thugen zong tampi om in ah, khangno zong, uham zong, thugen zong tampi om. Tua ciang thugen lo laibu a gelh ngiat zong om e. Hi na. Tun a diakin ah ka theih nop pen Sia Kham Khawl in ah, i mite sungah bang ci ding hi a, a kigengen a ci ni, ei mite lai kisim lo, lai kisim lo kici e maw. Lai sim thanem mahmah kici, kithanem zong hi kha thei ding. A yang in ah kei muhna hi leh, thugen veve lakah zong laibu gelh zong kitam lo maw. Tua ciangin ah, question masa pen, bang a ei mi, ei lai tawh, Manglai zong tawh gelh, na gelh zong om ding ei maw, a hawmkhiatna zong om thei ding ci ni, no bang hi leh, hua lam pen Mangte vive tawh na nasepna hong tam zaw ciang a. Bang a ei Zolai tawh laibu gelh ding pen hong sawm maw, laibu hong gelh khia. Bang laibu hong bawl maw. A sum le pai fa hi leng ding a ci dan in ah a en ding hi leng. Bang a, market neu. A market pen neu kici khin ta maw. A kici khin ta. Tua ciangin ah lai zong kisim lo ciang a tua dan. In ah, a diakin ah bang hang laibu bawl sawm mai ta ve maw. Bang hang in ah ei Zolai tawh laibu hong bawl sese ni hiam maw. Ci khat. I Topa Topa tawh Manglai in bel laibu bawl nai lo maw. Ahi zong article thului. Thului ci ding maw, thusun ci ding. Thului. Thului maw. Tua kikal zong kinialna mai maw. Zomite in buh le meh bek kilui a, thu pen a kisung hi, a ci om in ah. Tua hang a thusun ci ding hi, a ci om in ah. Pawlkhat in thului ci ding hi, a ci om in ah. Ahi zongin ah, tua tawh ni tum dihdih kei ni mate. Mipite nek thei ding a va lui khia cia a thu pen. Thului hi ve. Thu pen kine lo in a ki. Ci tau tau. I thulu ah ciah kik ni, ci ne. Ko pen ka kithukim lo tam ci ta, tam in a kingaih ci ta, kingaih ci ta. Kithukimte zong a kithukim lo kinei. A yang Manglai in bel article thului maw. Topa thupha tawh Wheatley College te bangin ah, Melbourne a tuiphumte sangin in ah, amau recommended reading ah, amau sang naupangte i sim ding khong ong koihsak uh khong zong bel om maw. Articles in ah, ei pau a lai kong gelhna pen a hang tampi om. Thum khong ong gen ning in ah. Khatna, ka pate lai mi ci mai diam ah. Ka pa na, ka pu Hau Suan i Manipur a Christian tangthu na na khetsak, na na publish maw, ka pa na, ka pa publisher na hi na, ka papi na, Sia Sing Khua Khai a Zo People and Their Culture cih khong ka papi Kham Pu Hat zaw, ka pa tungah pen bawl. Tua le ka papi in Bilbao tangthu cihte pawl khong ahi zongin ah, William Carey tangthu cihte pawl khong zongin ah ka papi in ei Zo kam a lai na na bawl maw. Ina, tuate khong zong min ka papi kiang khong a, William Carey tangthu bang nang hong gelh kei le cin en Manglai la kisim thei lo a, a kithei lo ding hi mawk a, nang hang a kithei suak lungdam ei U Kham a ci khawng a, lungdam a ko uh za e. Tua in nakpi taka ka papi i nasepna in nakpi taka, aw, ka papi na lai gelh ding cih man a mawk gelh hi lo a, i vangsiatna tawh ei dana Manglai ana sin kha lote khankhiatna mun hanga a ut loh man uh hi lo a, tuate a dinga hamphatna dinga a bawl hi zaw hi vele maw cih pen nakpi taka lungsim ah hun khat lai hong suak e maw. Tua khat ka paten zong lai na na bawl ci ni. Ina tua khat hi ta leh a nihna dingin ah, thugen khong ka vak kawikawi ciang khangno tampi ta, sia nang laibu bawl lo maw? Na lai ka sim thei ding om hia ci Zomite hong kankan e. I tua hang ken Zomite lai kisim lo cih pen a um zo nawn lo. I sim ding a tawm lua hi zaw. A mu zaw. Ina ei a gelh sunsun ten zong mipi sim ding gelh leng, ei ukna ciangtan i gelh le bel mipi in sim zo lo mai thei. Ahi zonga mipi i phattuampih theih ding gelh leng, i mipi theihna maw, tua thupi dingin tua tan hong dong a tam luat cianga hanciam ding hi ve aw cih om. Tua zawh cianga sanggampa Sem in zong na sermon te khong laibu suah leng hong cici, hong cici, hong philphil e, hong philphil ina. Kei siang gen leng, i pilna in zong cin lo, i siamna in zong cin lo, i Zolai siamna in zong cin lo cianga kimuang lo lo mai. Manglai hi le themkhat ngap zaw deuh. Tua zong bel ama theihsa zong thei tuan khol kei ning ina. Ina. Yeah. Ai zong sanggampa te zong philphil in. A tawpna ka khensat ai zonga a sum le pai mahmah hamsa. A sum le pai mahmah hamsa. Ai a veina pe lung om om ta. Kem bawl khin lian. Sia nang ciah ding hi mawk cina nang pai khit cianga ka na sim theih ding laibu khawm le maw, nang gelh lo mawng cin. Ei Zolai sim ding hoih na sak om hia cih ciang, Sia Pau Pu sermon, Sia Thawng No i bawlte, Sia Thawng No in lungsim limlang, ai kei le Sia Lian Muan Kim in makaih pilna, ai kei le Sia Zam Khat Kham in Lai Siangtho thuak sate cia, nisim tawng dam cia gen ding pawlkhat om. Ai zong a tua siate pen a neu muh i zenzen lo a, i uk kibang lo ai cianga la, i muh khempeuh zong kibang lo ai cia, i kizatna zong kibang lo ai cianga, amau gelh khempeuh zong ken thukim lo mai thei. Kei gelh khempeuh zong amau hong thukim dinga lamen hi tuan lo. Tua om. Tua zawh cianga ei vei lam tektek zong amau na gelh kha lo mai thei. Amau veite zong en na vei tektek lo mai thei. Hangin Pasian hong veisak van burden veina hong piak pen a tuamtuam mai tak cianga Pasian ina. Tua ngaihsunsun ina, kei nuntakna ah thu up ka nuntakpih le kei hong sek. Ken kem bawl dingin a tuang piangthak khat ina, hih teng thei ngeingei le henla, hih teng a nuntakpih le vantung a tun dong Topa thupha tawh ka lungmuang inteh cih veina tawh hih, tua Khristian leitunga khel thu bulpi pen bang hong kigelhkhia. In, ai zonga a thumna dinga ci leng, tua hihna dinga sum le pai kisam. Zolai gawmzia bangzia huh ding kisam. Tua pen lawm hoih Topa nong pia, zi hoih Topa nong pia. Ina, khet masak pen bang, sponsor pen kal, sianu. Ina, ong sponsor maw. Darling. Ina, Jesu khut ma pen aman ong sponsor ina, ka lawm hoih sanggampa ka zawl ina, Zolai khempeuh ong gawmsak, ong puahsak a style zong hi ong pai khe lan hi ong koi uh ci ma. Kipai khe kei le bel a dal tampi a nia semin tan khia khia, tan khia khia in. A tawptawpna a gah suang dingin a heuh hi a cih dan a, a gah suang thei ding a hoih lian teng ong koihsak maw. Ina biblical mahmah. Ina, tua dan a sanggampan ong bawlsak in lawm hoih mah zong kisam. Ong huh ding mah zong ei bek a bangmah kihih thei lo maw. Tua teng kigawm khop cianga ong piangkhia hi Topa thupha tawh. Ina masa pen bang dena, a khatna bang tua bang. A masa pen bel, Zomite ina siang gen a masa pen ong kisimsak lo dinga lamen lo. Ai hanga academic mahmah a footnote khong tawh om a, Zomi ei lai a thei lote ina, Manglai a thei lote ina, hih leitung pilna, Pasian thu tawh kitaw leitung pilna a theih ding uh i belhbelh ni tum gam pen a sek, a sung a pua a sek pen Pasian thu i lam a theih ding uh a lunglut khat bekin zong a kan theih nading uh reference book dan dinga a zat theih ding uh ka bawl ahi ve masa pen. He, footnote cen ta hi te leh na kim mahmah ding a masa pen. Ina Topa thupha tawh tun lawmte khatin bang Kawlten zong hih dan lian nei kei cina, Kawlpau a kilet. Ahi ve tun Kawlpau a kilet in university zo khat ina. Tu kum maw mai kum hiam khat a Kawlpau a kikhen ding ahi ve. Jesu khut ma pen ina tu laitak proofreading pai maw. Ken a Kawlpau proofreading ka bawl laitak ka ciam ni. A man mah hiam ci ka sit te. Ka sit phat laitak maw. He, he. A cu tu be. A tanpi mah hiam. Ina tua dan hi in, biakna lauhuai hiam cih khawng maw, Pasian um lo ten biakna pen lauhuai ci maw. Tuate khawng, tua le science cih khawng. Humanitarian te ei pemta khempeuh bang, gamdang tung pemta khempeuh humanitarian visa tawh kipai ahi ve. Ina humanitarian visa ngom theih nadinga mihing thupitsakna. Ei u le nau hi peuhmah lo, hua gamdanga mi genthei khat thupisa, ei kianga mun le mual piak ngamna mawk pen. Tua bang lungtang a neisak bang hi hiam? Mangkangte tapidaw suah mah tua bang lungtang nei dek lo, minam dang mu le amah zong gal lu lau e. Blue tawh kipei nuna. Vikings khawng kicun, na se mahmah ngiam nguam geu e mau. Pi guk le let mah sa gigi khawng teipi tawh pai nguamnguam le. Sian bang e, cia, cia. Em sai lo. Tua dan hi in. In tua pen ka surprise mahmah pen. Tua dan kong bawlkhiat uh cianga. A masa copy minung leisak kei inteh a deih mahmah pawl in a kep nak le hun cin a va et kik kik theih ding maw. A masa pen khatvei thu a sim suak ding kibawl hi lo. A thulu a deihnate va sim ding kibawl maw. 1500 maw i khiat. A masa pen. 1500 ka khiat uh le kha thum sung ang bei e. Tua cianga 1000 khen kik. Tua zong tun bei siang ta. Ina tembaw ang kikhakna a nawl a sia sa in ka zuak ngam loh bu 10 khawng. Tutung hia kong puak leh tun bei ta. Ina, tua dan hi ina, bu 2500 kum khat ma kikhawng bei ahi ve. Ina i mite nung simsak mahmah in, simsak bek hi lo, sia na sim ing ei. Tua taka na gen pen ci circle a story khawng a Instagram a khangno ten koih ziahziah e. Ai ciang a Zomite lai sim lo minam cih pen kei a sang nawn lo. Sim lua. Kei a bekbek nangawn kum khat sungin ah mi a tul val, 2000 val in sim hi a ci nuam. In tun hih pen zong 2000 a kikhen. Tun Kawlgam a kihawm nai lo. Lawm pawlkhat in, sem in special a sak pawlkhat na na khak. Tua tengin sim Kawlgam a kihawm nai lo. India sang naupangte lak a kihawm nai lo. A mipi lak a zong 100, 200 khawng bek kihawm pan. Ina Malaysia le America bek a kihawm. Tua i hihna pen a dangte zong hih ding, a dangte zong hawm ding zong ina. Kei ka sermon statistic YouTube a, tun sanggampa John Siamte kha zong en zel ding ven YouTube a, i sermon ngai kuate hiam ci i et cianga, a demographic hong kipia hi ven. Tua pen kei a pen ka sermon ngai a tam pen US le Malaysia. Ai cianga tuate gel a hawm masa ding cih khensat maw. Ina tuate gel a ka hawm uh le tun bu 2000, tu zana, tu kala bu 2000 a bei hi ding hi ta. Kha khat pha na. Kha khat maw kha nih maw hi ding sunga. Khua nih a kihawm, gam nih a hawm panin bu 2000 bei ding hi ta. Ai cianga tua bang khang a kiom ta in Zomite in lai sim lo i cih lailai level. Kha i mit hak lo lua in tuma kum 30, 40 lai nungta lai kihih ding. Zomite in sim, khangthakte in sim. Pasian thu laigil le leitung thu tawh kituak ah a sim nop theih ding uh i gelh ding thupi. Tua le kei Lamka ka om lai ken laibu Kawlgam pan a hong paitote pen ZCLS pan khawng koi pan hong paitote ka papi Kham Pu Hat Zaw kiang tung zel e. Ka papi na tun ciang amah bel papi la hi ta. Tua zawh ciang mi zahtak khat zong hi ei cianga laibu hawm a tai dangdang ding pen hong lem nawn lo e. Ina kei kiang hong ap zelin ka papi in hong zuaksak zelin. Tua teng pan a met pawlkhat sang naupang ka hih lai-a ken ka sang feeding khawng zang thei zel e. Ina ka papi in hong pattah dan zong hi kha in cin. Tung ka khon hong ngaihsut ciang maw. Ina ka lungdam mahmah ina, tua pen, yeah. Ka papi ina hong zuaksak cianga pen Sia GS Pau a pen hong tun ma nangawn a order dim khin. GS Pau a pen hong tun nak leh bu 200, 300 hong tun nak leh kal khat sung a bei. Midang khat a bel hong gen kei ni, amah khatvei hong phun kei ina ka laibu kum nih bang tua taka ka zum a koih ta ing ina kuaman hong leisak lo. Lamka lamten ka laibu hong leisak nuam kei uh teng ci e. Hong nak han luai cianga kei zong kidek zo lo ina. Mi simtak ding hong gelh le cina kisim mah kei ding maw, Sia GS Pau in i za gelh a mat le zeta kikhawng a na ci kha mah kai ve. In hi a ngaih leng maisak mai hen la. Kisik mahmah in ka khangno, kidek zo lo kampau hi kha in cin maw. Hong maisak hen la. Amah a mi pen in kithei ding ahi ciangin a. Ahi zongin a ka gen nop zawk ah mi gelh nop ding le sim nop ding le mi a ding a phatuam ding. Pasian thu lai ding, informative hi ding. Mi pilna la khangsak ding. A nuntakpih thei ding uh Pasian thu la hi ding. Tua gelh ngeingei leng bel i Zomipihten sim lua ta. Sim lua ta bek hi loin tun kisam phadiak. Bang hang hiam cih leh ka khasiat mahmah pen 2017 pan 19 dong Kawlgam a kum simin a thugen in hong zing ina. Khangnote na hanciam mahmah sangkah a entrepreneur mawte. Khangno cikcik a JCB khawng lei a maw. A tuamtuam ahihna tam kei a ka lungdam luai. Ang tua teng pen Kawlgam siatin hong cih cianga pen pilna tawh kisai ah kum 20 bang hong kai kik ding hong suak. Sangkah thei lo tampi kiom. Tua hi cianga ei Topan thupha tawh lai a na thei, lai a na sim theite ina i khangnote a dinga thu hoih nono Mangpau a kigelhte khawng zong i letkhiat mengmeng ding, i gelhkhiat mengmeng ding pen hong thumpi mahmah ding hi ci. Hong gen nuam ing e. Lungdam. Ok. Ok. Lungdam mahmah ung e. Ko zong ka sanggamnu bang hi leh aman Zolai bu lei a ciam a. Ken Kawllai bu lei. Ok. Aman Zolai bu lei. Ina ciang amah bang tua laibu hong kikhiat ciang bang koi pan ngah thei ding. Kilawp kei cin ciang a ZCLS kei hong hawh zel e. Tua na cin na tungtawn a laibu pen ni khat a pen ka ci ciang a zung ngiat a pai a, a pai pen bu 40 bu 50 kikhawng ci pen e. A Kawlpi sung ding a pen ken khawng sa mahmah tai. Kisim mahmah tai. Laibu kisim luai mah. Ina ding a cin a kei hong kankan ina ka ngah kei ngaihsut tawm a pen ei a pen i laibute pen om lo ding hi ci lo ina kim nai lo hi sa daw. Kim nai lo ina. Gentehna i laibute pen Jubilee laibu khawng maw, kum za cin laibute, i khuatang thute, a tuamtuam ina ei a pen a beisa thu a i mual sawng vive dan. Hi na tua pen om ding tua pen a kisam lua. A yang a i kisap lai pen ding a ci dan a tun naupangte bang hong pau thei tungten a hang dong tangtang e na khat peuhpeuh. Bang hang, bang hang, na khat gen leng bang hang maw, bang hang maw cin. Na khat peuh Pasian thu ahi zong a hang, bang hang hi Lai Siangtho kigen. Bang hang a hi kizang to. Ci a hang pen kikan dangdang tai ciang a. Tua hi khantohna tawh kituak a Pasian thu tawh tonkhop ding ci khawng zong ngom le pen kisim lo ding ci tua ka ngaihsutsut laitak a pen ya sia, kei bang zong ngaihsunsun ci ni. Sia Kham Khawl in a ang to ciang a bang ding tua ci dan a. Hi za khawng ci pen ahi takpi na hi e maw. I sim ding om lo lua na hi maw. I laibu sim ding pen a khangnote lai sim lua. Ina tua tungtawn a tua bek ka thauhkhan mahmah na ci ka thukim mahmah na ci na ya a ding a ci na a lai mal a puah le a puah a zun maw. A puah a zun pen U Sem ahi mah bang ina U Sem tung pai ni na. Ina ei mi sung ka edit ciang ina hi teng a laibu a bawlte in zong bang a le a thei lo zong hi kha thei ding ai kei le kisam masa lo zong hi kha thei ding a yang tua ka gen uh ciang ina a hoih lo lam a gen hi lo zaw ina theihnopna dong ci ina maw ina kei bang Zolai bu ka sim ciang a khial lo bel om thei lo e. Khat le nih bel kikhial lamtang thei ding maw. A yang a pen Manglai bute zong khial lo maw. Ina i khialhna pen khatvei ciang a khialh loh ding na mun tampi tak ka ci ciang a ei muhna ci ni maw. Tampi tak mai khat a khat ta, ai kei le mai thum a khat ta ci khialh suk ziahziah ci pen ciang a mal gawm a kiban kibang lo ci a kiban maw. Ina mailam a zong hi Zolai zunna tawh kisai zong bel tampi tak kisam in cina. Tua tawh kisai ding ciang ui sam hi ama muhna zong gen ni na. Editor pen kisam sa mahmah kei muhna. Gamdangte hong ket cianga pen editor pen editor khatna, editor nihna, editor thumna na om suk uh e. Tua ciang a lai gelh pen en i theih khat i gelh ahih cianga en i sim cianga a khialhna mu lo e. En i lungsim sa om sa ahih ciang i lungsim om dana i sim suk hi na. Man zihziah lele. A hianga ei lo khat in na sim le pen i khialhna na mu suksuk maw. I gawm ding tua bel tua hi ve aw. Cia kipan na editor tua pen editor om suksuk hi na. Tua tawh kisai ei mi sunga bang pawlkhatte bang cover khawng khial liang uh e. Cia kipan maw cianga mai a mai gual khat pai, laibu lem mai khat tung pan khialhna om suk pai zihziah cia kipan maw. Na tua tengah editor zong nang sem na i ciangah editor lam tawh kisai maw. Laibu tawh kisai nang i muhna khat a kisam zia maw. A thupi zia sawk ve maw. Tua dong gen teng zong hi pah. Cite tun ei mi, ei lai kei bang zong Zolai ka ukna bel sawm nai lo maw. Ahi zonga ei pau ahihna tawh, ei lai ahihna tawh siam sawm, siam nuam ahi cianga kan kan e. Ina simsim in tua Sia Dup Thong Note a te khawng ci dana simsim in. Tua teng ka muhkhiat pen Sia Dup Thong Note pen phadawm ci mai ni. Ama zong cia puah a kulna zong tampi tak om veve maw, ama zong, ahi zongin ah ka gen nop sawk ah cia teamwork kisam lua ahi dante ciang maw. Tun sanggampa bang tun ama deih teng hong gelh in tua khit ciang ken simsak. Tua khit ciangah hihte paizon ni, hihte behlap, tua lak teng behlap ni, na amalgam zia ding hih pen. Tua ciangah a sentence golh zia limlim khawng zong e, hih pen hih dang in gual zaw leng hoih diam ci dan deuh a ko lai kikhak tangtang e, email tungtawn a maw. Na sansak zihziah zel hin tua pen li vei bang kikhak tuah ci mai ni. A li veina khawng ciangah bel hong hoih mahmah tuah maw. Ina tua dan khat a i hihpih thei ding kisam lua. In tua ciang kei bang tua lam ka thupi ngaihsut lam ahih ciangah tua na gen dan khat a ei lai khat a Zolai limlim i ti hi na tua i sim ciangah a gual masa pen pana cia hong hih suk ziaizuai ciangah kei bang a sim lam bang tha lo zo nawn lo phial e maw. In tua ahih ciangah le tun i bawl limlim pen, tun laibu limlim pen i mualsawng mah hong suak pah ta ci mai ni. In i mualsawng hong suak ta ahih ciangah i gelh bangbangah i dam sung i sih khit ciangah zong a na om om ding khat, ei i pai theih lohna a na pai pai ding khat laibu hong hi ta ahih ciangah tua pen a hoih pen mah neih huai ci mai ni, a hoih pen mah hanciam huai. In tua dingah pen ei bekin ah tua na gen dana ei bekin ah en i gelh ziau pen kei a zong hi e, ken ka gelh ciangah zong cia a veka hoih gai phial ta mai. Ahih ciangah ahi zonga ya ei lungsim lo bang a pua khat in ah hong sim kul maw, hong simsak kul, hong etcik kul tua pen kisam lo mahmah in. Kei tulaitak tua lam kei sep ci ni maw. Ina tua sanggampa tua ciang tua a kikha khe nai lo Sia Gin Khan Khual a tua ciang nungzek a tua Pial Mung No a upna lamlak cih khawng zong maw, tua ciang tun Sia Jem Pau Pu a te khawng zong pai tua lai ding ci mai ni. Ina kei tua ken leuleu kei a pen ken nuamsa e tua dante maw, tua na sep ci mai ni, tua a etcik lam ci mai ni, a endik lam pen in zong. Tua gen teng nang no, Tualsuak Publication hi. He, Tualsuak Publication hi. Project maw. Tua dong vet leng tua no i lai lam tua kisai le no i min khawng na neu yan. Tualsuak. He, Tualsuak Publication maw. Tua khat mipi thei dingin tawm khawng kan thei a. He, tua tengah i tua i gen dana. Checking bawlsak ci ni. Checking hi ci ciangin a nam tuamtuam om thei, gen dana spelling checking bek zong hi thei ding maw, ahi zong a khenkhatte bang tua ko i lunglut lam a content limlim. A thuluan. A thuluan zia a kipan gentehna hih ci dan khat om thei e, tun a kisam lopi uang gen gawp kha, ahih kei leh a kisam taktak pen na na gen dau lo kha, ci dan deuh khawng zong tua tana ko huh thei ci mai ni maw, seppih thei. In tua ciang a laimal gual zia a kipan a laibu suah zia ahih kei leh tua teng khempeuh ko huh thei ci mai ni maw, panpih thei. A thuluan zia bang hi leh hih bang article nga bang om pen laibu khat kibang pen a man khat hi thum a gual pen hih khat sang hi na hih thumna pen khat a pai zaw leh. He, he. Kipan maw. Kipan. A thutun. A thutun, a substance maw, a thutun, a subject ci ni. Tua khawng etsak in ah. Tualsuak Publication in bel khettak lote kikhen lo ding. Ina. In mailam a gelna le ngimna bel Tualsuak Publication in ah Topa thupha tawh ka lawmta uh kong patkhiat uh hi ina hi pen. Ina cover design khawng sanggampa Lang Khan Cin le sanggampa Zam Thawn Kim in hong huh zel. idea khong sanggampa Dongpi in zong hong pia zel, sanggampa Peter Mung tawh, lawm Peter Mung tawh. Ina, mailam a gelna pen Tualsuak Publication tun ei mite ni theih loh khat pen. No, sorry, pau khial kha ing na kat sak o tua pen. Na kat ut kei le zong na kat sak o ka cih bek dawk sak o. Tua Mangkangte na laibu a lei uh cianga upmawh sang a gelh pen min sanga zong a et masak zawk uh pen a publisher. Kuate kheta cihna en unah a khen pen gentehna dinga Artsman te, ahih kei leh Zondervan te ahih leh, ahih kei leh Baker te ahih leh, IVP. IVP ahih leh, IVP bang ahih leh pen hong academic ding ahih cianga sang naupang maw, siate ding khawng hoih. Zondervan academic ahih kei leh Zondervan ngeina pen bang ahih leh hong popular level mipi a ding hong hi zaw ding. Cian deuh khawm in na tua dan a na na en maw. Ina, a liberal zaw pian ahih leh tuate publication hong hi ding. Cian deuh pian khawng. Catholic zaw pian ahih leh Ignatius te a khawng hi ding ahih kei leh Eastern Orthodox te ahih leh, tua dan Theophilus, sorry, Theophilus hi lo. Eastern Orthodox te a Andrew Lord te pawl a te pawl khawng hi ding ci dan deuh te pawl khawng a na hong pai ahih cianga mailam a pen publication tuamtuam hong om toto ding ahih cianga, tua Tualsuak Publication in a Tualsuak Forum in a pen, a khet ngamna uh leh simtak ding hi cia khangthakte in a tua lungsim a neih ding uh a tua deihna tawh kihanciam pen hi ahi ve. I license khawng khin. Tua ISBN khawng zong maw, tua registration khawng zong tua. Tun ngah ta in maw. Tun hih 2000 pen kihawm khia khin ding in a, lawmte in a gelhkhelh pawlkhat zong na na mu khin. In a lungdam. Hih ka bawl laitak uh a kinawh ding a kideih ahih cianga sem zong la Laos, Thailand khawng a tentan pia pai laitakin kitam et man lo in a hang kisamsa tak ahih ciang ka bawl uh hi in a, tun puah pha ding in a ISBN, International Serial Number maw, serial laibu, international laibu ciaptehna serial number, Jesu khutma tawh hih pen khatvei khen kik ding in a. Topan thupha pia leh maikum Malaysia Zomi khawmpi a hawm theih manin tua ciang a hiah ISBN a code teng om ta ding ahi ve. A serial number tua pen ngah ta ci mai lo dia. Tua in a ki register ta maw. Tua bel, bang ci lele. Keimah zong lungdam peuhmah ing. Bang ci le, ei mi sungah laibu thotho hanga, i bawlbawl hanga, tua dana register bawl om lo e. Ai cianga, ei a pen. Sia Zam Khat Kham a te om. Tu ma kum bangzah lai hiam pan ang suahte maw. Lai Siangtho thuaksate masa pen om diam thei keng, second pen zong om ta ding. Sia Kham Pia te om e. Tualsuak tawh kisai bang nua bang bel Tualsuak Publication cin na ma. A hiang a, a thu in a ka gen pen tua nua pen na min uh hi lo zona. Ia pen Tualsuak tektek ong hi e. I laibu te pen. Gelin a hawm i zong mai i laibu bawl dang a i zai na hawm i mai in tua pen. A takta laibu hawm ding a pen amah taktak a kiau bang a le. Mihing bang hi le kim lo e. Kim lo ma, a khut na om lo. Mede, ai kei le, a khe na om lo. Cia kihawm kawp hi na tua pen na kim lo ma. Hi na tua i cia kei bang, ka lunggulh zaw sawl lo ei mi sungah kua nong nei tam maw. Ei mi min tam maw. Hi na tua bel lunggulh ngeungau. Hi na. Topa thupha tawh, tukum pan khiat kik pan hong om ta in cei, ISBN zong maw. Ko zong hi nom leng kisang lo dia ta le. Laibu khong bawl nom leng. Sang dingin. Standard a ding a cin na standard ana khat simtak nung gelh leh. Publish tak ka sak uh leh. Publish tak ka sak uh leh. Publish tak ka sak lo zong a om khin in maw, Siang Gen. Siang Gen ni ka reject uh zong om khin maw. Tua hi lo ding. Bang cin kei dong tua lam ut pian maw. Quality lam e. Ken bel gelh ding le gelh lo ding maw thu khat in a. Hi khat vei ciang ei kiang pana a pusuak pen na thupi gige maw. Gamdang tena hi kua bawl ci amau a lung tua pen a thupi sak pen pen. Hi kua bawl e, hi koi pan hong pai. A van hong hei kei phial amau ei zahtak mahmah khat i peuh le pen amau la lian e. Oh, tua na cih tua nunga Lai Siangtho sia, bang a le, Cambridge University a Lai Siangtho siam mahmah khat e. A laibu lui hi cia lang khawng hi ding. A sah dan zong hi cia khawng tawh kikim ding. A publisher te le a gelhpa hanga dollar 60 a kizuak zen. US dollar. Yes. Tua pen bang hang ka cih leh a content, a sunga thu pen manpha hi. Ina a manpha pen, a man pe ngamte bek mah ina a ngah ding kilawm hi ci mawk uh e maw. Ina tua ciang na na zuak uh, en tua ci ni cihna hi masa lo ina maw te. Ina ka cih ciang a sunga thu pen manpha lua ka cihna maw. Tua ciang ei mite pen tua dan hi thei kei inteh cih ni ve ding a ci dan a. Ei zong, ei ahi nai lo bek a ei thei lo hi lo ve. Ai cia kei bang tua na pai to ngian ngian maw hoi sa maw ei lam pan ina. Tun ei a pen music tawh kisai a pen i lungsim paizia khat man ta e, a standard khat kithei ta maw. Ai zong a lai lamah zong tua level khat i tun zawh nading ci bel lunggulh hi. In, Sia Pau Pu ina, Sia Ziam Pau Pu ina, BA zo na uh leh BA sen tawh kituak lai hong gelh un la, MA zo na uh leh MA sen tawh kituak lai hong gelh un, tua na gelh kei uh leh na zo khiatna om kei ci. Dan pen a no business lamah paiten zong, millionaire hita na hi uh leh millionaire tawh kituak laibu hong gelh un la. Multimillionaire na hi uh ciang multimillionaire tawh kituak laibu hong gelh un la. Tua dan ina maw. Kei bang leh lam ngia sumbuk dan khong kong gelh kul lo deuh ta leh. Lam ngia sumbuk pan ina million bang ci ngah thei ding hia. Tua kisai, nungak khat ina. Wa, Christian ina, sum ngol na lagi, sum a nei takpi mah dia. First one a ti na. Post na. A nei takpi leh sum ngol ten dan pesak ding hia. Tua lo pe sam ngei ngei lo ding hia. Sum a nei takpi mah ding hia. A gen gen mah hia. A gen gen bek hia. Tua in bel tham ka peuhmah hi. Khangthakte hong tuam mahmah na khat, khang masate in, hi a ngai om leh a theih siam ding ka deih khat pen. Khangthakte pen in ei hihna lopi tangko pen kimaizum ta ahih man maw, khangthak khat in a tua lampang hong gen ngam leh pen gen gen kul lo a, aw, mah tua ciang senpi ding hi ve, hi tai ve maw. Cih lungsim pen, i nu i pa ten zong neihpih ta leh pen. Thuai, bangzah nei a cih kikan kul nawn lo ina. Tua banga pau thei ta ahih leh, mi huh nuam ta ahih leh, mah bel senpi khin hi ve maw cih pen. Mangten given maw, given. Lo Mangkangte khongte kithuah ciang amau tua thulu a gen nak uh leh pen amau tua lam, tua level a kikoih ta, nang bangzah nei na hia zong cih kul nawn lo. Tua level a kikoih hi ta, a kei leh, tua dan tawh hopih. Hopih. Gen na tungtawn a hopih. Gentehna theology bang kikum ina, a mi hong gen uh tawh kituak a, aw, nang na theology pen tua ciang maw. Tua lo, gentehna dinga, gentehna mawkmawk maw. Gentehna mawkmawk dingin a, dena sem in a gen Francis Chan te ai kei leh. Tua ciangtan khong min hong gen leh pen theology thei vive kikupna lak ah pen, aw, lungsim khat ah, aw, tua ciang ahih leh bel tua ciang ci om khin. Ina kitelsiam ta. Tua lo, Herman Bavinck khong kici leh bel, ei, lawm na deu kei ve ci a, nang bang ciang sin na hia kici kul nawn lo. Min Herman Bavinck lai gelh khong hong gen theih nak leh, lawmpa deu kei cih theih hi ta. Ci dan deuh maw. Tua dan a na pen telsiam kisam ta sa hi ngei maw. Ina Christian in sum bangzah nei a cih kul nawn lo a, lawmpan tua ciang tentan pia ngam ta hi leh, Topa thupha hi i cih theih hi maw. Sem in sawt lo a cih ngam nak leh sawt nawn lo ding hi. Ci dan deuh pian kha. A hun khong dotdot ding. A hun khong dotdot kul nawn lo. Mai sa kong sen. A hun khong dotdot. Ci dan deuh pian. Kei zong ka innkuanpihte, ci bang nang ka papihte, ka engineer khol ciang amau bang tua pan a hong cih pen tua bang. Kum 5 bang hopih khol lo ci ni. Tua pan a ka nasep teng le ka khualzin khong le amau sung taktak kizop ciang a, amau innkuanpihte in bel kisel thei lo e. I na khat i gamtat na khel amau mu ciang a tua pan a, aw, i thei mah hi. Cia kei pan hong sang zo e, tun bel thang pia mahmah ci ni. Kum 7, kum 8 khit khong ciang thang pia mahmah ci ni. Ina tua ci dan a bel, lam khat pan a, i mite zong tua hong kici thei ding zong ahi mah hi sai. Nunga zong gen ina, India pan a khat hong hopih ina, India sum teng 50,000 nei ci. Kawlgam sum hi lo. A Kawlgam sum a pen teng 50,000 nei. India sum a bangzah hiam tua hong gen lai pen. Nang i Kawlgam sum bangzah hi ding a ci tua pen 2021 in a. Covid lian a. Kawlgam sum teng 50,000 kim ning in a bang sem leng hoih tam ci hong dong e. Ken a tua advice pe thei, pe den pian kai ciam a. Tua hong dong in a. Ka ngaihsutna pen Kawlgam sum teng 50,000 nei khat in nasep ding thei lo cih pen hi bel a sum ngahna man lo hi ding maw. Tua hi, tua kingaihsun pen. Tua hi pa. Ka ciang a, aw, mailam a kithi a toto ni maw kici mai e. A tua khat zong va advice va pe kei leng. Hih teng a ni khat a teng 20, teng 30 ngah pen zong ama ding cih tak lo ding ciang lungkia lo ding e. Ina. Ka cih nopna a kipan to ciat ciat na hi lo ciang a. Tua min zong ei hong muh theihna zong ahi ding mah a ngaihsun leuleu. Aw, ahi leuleu ahi maw. Tua dan zong om ahih ciangin ah. Hizah a nei khat nasep ding thei lo ahih ciang kei zong kimu thei ding mah hi. Ci bel sang siam mah. Ina, tua tawh kisai ina. Mailam ah laibu tawh bawl, laibu bawl tawh kisai bang hileh kei bang a cawng ngia bel hi keng ina. Kei ngaihsutna khat mipi tung gen pak leng. Laibu i bawl ciangah kei bang laibu sim tazapi hi lo na, iangah ka ut mahmah pen laibu ka lei ciangah bang pan kitho a maw, hih pen tayawan hiam maw, Kawl lai ah tayawan hiam, legally hiam maw. Hih pen mi theihpih, kumpi theihpih mah hiam, hih laibu pen. Cia kipan pen kei bang ka kan tangtang. Ina, hih la a license nei hiam maw, copyright nei mah hiam ina kuai. Tua pen ka kan tangtang ahih ciangah. Ina, ei mite bang laibu i bawl ciangah pen a tamzaw gentehna laibu bawl khat pen hoih ding ina, ci nei. Hong hoih mahmah, min hong thang mahmah leh pen tua pen hong kikan ding e. Gentehna ina gam khat peuhpeuh ah puak ding hi lecin zong shipping khawng ahi zong ngawk thei maimai ding. Ahih kei leh hih na laibu bang hoih ding ina, Zolai na gelh pen Kawllai kilet nuam. Manglai kilet nuam. Tua pen kigen gol thei lo e. Pasian thupha pen om peuh leh nang i sunga thu khat pen leitung bup i sim thei zong suak thei e. Nang hi ei denga ci tualsuak laibu thokte, ya, u semte ka genna leng tualsuak mawkmawk a nong bawl toh leh. Hih na bawl a na hawm zo leh hong thang zenzen leh zong pen nang tua na laibu a minthang mahmah nang awk kik thei ding e. Ina tua pen lauhuai mahmah khat ina laibu i bawl ciangin zong bangzah takin sum a bei phial zongin maw. A lauhuai zaw kan pen ei mite Manglai thei pawlkhat in Mangte laibu khawng copyright ngen lo kilet ek ina. Gam hoih ngeingei le thong kia ding hi ve. Ahi lo a. Min hong man ding. Copyright lo tawh maw. Ina tun hih lai kong pai man li uh, a zan lian a kei Crossway Publisher Publication tua Mangkang sunga theology evangelical mahmahte i publication tuate tawh meeting vak ah kai ve. Ina amau lai khat C.S. Lewis a te zong ina, C.S. Lewis a pawlkhat, John Calvin a pawlkhat, Gavin Ortlund a pawlkhat, Tim Keller a pawlkhat, cian deuh pawlkhat pen ei pau a let nuam kai cianga, ahi zonga legal taka let nuam kai cianga Crossway laibu translator te tawh vakin bang dan a lampi hiam cian amau lampi hong gen un a dan na tam dandan e. Ahi zonga ka ut leh let theih nading khuan hong pia ta uh e. Ahi zonga tua dinga pen koi mun koi mun tel siam kul maw. In hua mun a i mun piak teng bek a zuak theih, hua mun a zuak theih loh cih sen khong na na om lai ve. Ina tua pau a na let leh tua mun a zuak theih, tua mun lote a zuak theih loh cin. Tun amau a pawlkhat bang zong ei mi sung a kilet om mai thei. A kingen hi lo ahi cianga mi gilo nuam le thong khia thei uh maw. Ina tua dan deuh khong om ina, tua dan deuhte pen ei khangthak ten mailamah Pasian deihna tawh kituak a legal tak ma i va nget a. Ina i nget ciang bel a dang za kimet lo ding, tun kei bang C.S. Lewis a let nuam, let leng amau hizah na khot ciang ko hizah cia amau copyright hong ngen uh. A percent om maw, tua loyalty pen om maw. Ina tua hi na, ahi zonga lampi man tawn i cianga tua pen lungdam huai maw. Tua dan deuh kisam mahmah hi. Tua hi na, zom sak vel leng, ina cia na, i tua sawk bang tun register bawl khin ahi ciang maw. Ina, i mi sungah bang ka theih keuh kei leh zong om khin kha ding maw, amau i copyright taktak a nei maw. Om khin kha ding ina. A yang ina kei theih bang hi leh tua pen a masa hong sok mai ding ahi ve. Kawlte khiam ko kibawl maw. Ei mite pawlkhat bang ina, ba legal taka zok nuam ahi cianga Kawlte kiangah, publisher te kiang pai ina, amau kiangah, amau min tawh ba bawl uh. Tun ei mite sungah ei lai mah tualsuak mah de, tualsuak tengah pen tualsuak publication mah de. Tua tengah a hih tawh kibawl ding ei cianga hih tengah ap leng pen hih teng gam koi gam koi gam ai zong a nang a pen legal taka hong hi ding maw. Ai ciangin ah laibu bawl ciangin zong hi ci ziau in ah pumcing lo pia vak valval sangin ah mede a pumcing ngai in ah a khauh lo dam lo thei lo. Tua man a pumcing man vak leng pen lem ding hi maw. Ai ciangin laibu bawl ciang tua dan kei muhna zong hawm sawn nuam in ah U Sem in zong page khawng om khin mede. Tua Suak Lian maw? Tua Suak Lian. Kibawl nai lo hi maw? Page bawl lo. Bawl nai lo. Ina, ana khat nop le zong gentehna ina tua laibu bawl nuam kiukiu zong kiom thei ciang mede. Ko khawng zong mai zong ina ko na gen sak sawn khawng zong maw. Tua pen kigen thei lo ina. Tua ka genna pen nunga Sama Lian Nim te bang e. Keu ina tua le lin nga nong hopih pai e. Kei ka lungsim maw, ken na khat treatment la nuam in. Bangci kizom ding hiam? Cia ciang a om khelkhel khak le ko hong hopih thei uh te maw, ko palai sem. Kua hiam ciang a phal le Lian Nim zong hi tak a kha bangzah hiam hong om ven le nang kiang nang sem in a ci. Kua hiam ciang a phal le bel a kal nih sung khong om ding. Dan hi a yang phalna bel kician ngah nai lo cin maw. Kua hiam te phalna ngah le maw. Kua hiam te phalna ngah le maw. Kua hiam te pen vana pan thei. Ina, okay. I laibu tawh kisai deng a ci dan ina market bang hi leh gen, Kawlgam a bang hi leh. I mite in laibu kisimna, laibu lam tawh kisai kei lam pan na, kei lam pan a khup pian cin ina. Laibu tawh kisai pen deng a ci dan 2500 kikhawm thei, kikhawm thei. Tun la lam zong tawh kisai tua dan e ka gen den. Tha hong pia kei kici den e. A eng a tua sung sung a bang e. Tua long distance pen bang. Kum khat cing nai lo a 100K view e. Teng khat valin view maw. A view pen mi a teng valin view e cang a. Tua le hoih mahmah le. Kha nei in leng thei leng na sia. Leng nuam ing. Khat vei bang a le zang ngei lai le. Ina. Ka gen na ba pen bang hiam cih hi pen. Okay. Ei mite in tha pia lo i cih ding leh, ei mite customer maw audience tawm mahmah i cih leh, hih la zong pen teng khat view lo ding hi. A ci kai ve. Hoih ei ciang a, message zong pia thei ei ciang a, teng khat in a view e. Tua leh ei zong a hoih in bawl leng teng khat ki view lua ding a cihna. Tun dia Sia Kham Khual ten la lai bung bawl. Ei mite laibu, bu zong a tho in a, a khawng lo zong om e. Tua leh bu 2500 bang hang ei mite bek hi ding ven a sim ding. Ei lai tua hi ven. Tun kikhawng thei cia maw. Market pen om ta cin om kai ve maw. Kum khat cing lo a tun bu 2000 zing a thai. Bu 2500 maw. Tun bang kha nih hi pan. Tun a bei ding hi ta maw. Ka gen nop ah kisim cih nai ve. A sim om lai, sim om ta. Ai cian nang lam pan a, a sim nop laibu na bawl leh pen. Hi market zong om mahmah ta hi maw. Ina, a yang a ei mite pen cover khong pen Google khong pan a download ina hi ziau. Ki na pen kibaih ngaihsut lua. Thupi lo a na bawl leh, tua na nai na bawl pen zong a thupi lo hong suak ding e. Na thupi bawl leh, hong thupi ding. Tua pen mihing bang hi leh, ei le ei thupi kisak leh. Tua pen mi lakah tu bang a leh, kilesak na ding hi lo ina. Nang zong na kithupi bawl leh pen mi zong thupi ngaihsun ding maw. Kammal thupi ci lo zaw ina. Nang le nang na kizahtak leh. Min zong zahtak in. Te ci kammal zang zaw ni. Thupi, na kithupi bawl leh ci pen. Dena i gen kisak theihna khong tong kizom pian maw. Tua sang ina. Self respect. Nang le nang kizahtak in. Min zong zahtak. Mihing pen amau le amau kizahtak lo. Te zong min zong na zahtak lo maw maw maw. Ei ciang ei le kizahtak theih ding zong thupi maw. Laibu khong ai zong khat peuhpeuh bawl ciang ina, ei mahmah ina gentehna ina a suai a bawl thei om le mede. A bawl theite mah ap ding e, sum cil sawm lo ding, sum bekbek ngaihsun i bawl veve pen. Cover suai theite, cover nang suaisak o. Nang i man bangza a. Laibu bawlte kiangah nang i man bangza a. Khat vei ciang ei mite pen a mawkna veve deih e. Ina, mawkna veve ciang a hi ziau ina, a mawkna amau hisak deih ciang hong hoih lo pai e. Ai ciang a hoih lo, ai ciang a hoih kei nak le kuaman lei lo e. Semin bangza ngen kong gen e. Na ngen da. Khat vei ken na dong kin ta. Mi zong mu ka ci. Same price. Same price. Ina. Hi zaw ei leng lai, ei Kawl, ko Kawlpi a laibu bu li bang kibawl thei ding hi ta. Ka ci a, ka le leng ko kan thei pai. Ina. Editing. Hi Kawlpi a bang Falam ten music video bawl le maw, MV bawl le uh. Kawlgam sum teng 20 lek 20 bei e. Ei mite na bawl le pen, teng 2 bek bei e. Tua pen ei mite pen kizaih hi ziau e. Tun video kizaih ding ta koi teng kizaih ding thei lo e. Tua cia hi ziau ai cia tua pen bang a, hoi, a hi ziau mang pai a zaihte kibang ai ve, cameraman kibang. Ai ngai tengah Falam tena, Mizo tena teng 20 bang. Nunga banga, nunga late khang maw, tui le mei cite pawl maw. Tuate pawl bang hi le. Teng 20 bang bei ca amau pen million view ngah ziau he. Ka pakum cite pawl he. Tuate bang ka siapa uh tua i ti maw i le za ina, ama za e ve, ama bawl ina. Tua pen, amau tua za bang bei he. Ei mite cianga kibei lo ina, ken lawmte kiang ci kai ve. No na la, no i la MV pen maw, no i na MV pen uh. No in zong a tawp dong na en kik ngam uh hiam? Na la bawl zong na ngai kik ngam uh hiam? Ina, amau a pen, teng 20 bang bei MV khat a maw. A la tawh hi le teng 30 bang bei, la dawng khat a. Ei a pen teng 5 khawng tawh en la dawng khat bawl i cianga. Tua sang ina kum khat a nga vei bang bawl nai ve ci kai ve dawng nga bang na bawl sang ina. Tua kum khat a nga vei na bawl, dawng nga na bawl sang ina, dawng khat bek kiciat takin na deih mahmah, pen lim takin nang bawl in la. Tua hi le pen nang min nei zaw lai ding hi teh. Hi gen laitak a ngaite lungsim a om thei ding khat pen. Hi mah, tua ko zong thei zong a sum koi pan la ding thei lo. Ci om thei ding maw. Tua cite na bang ci dawng ding a le sia. Tua hi teh hi le, siang gen leng. Teng 2, teng 5 bei ten zong sum ka neih mana bawl keng ci ding e. Hong dawn ding ei mi ten pen. Teng 5 zong i neih mana i bawl, ka bawl hi lo pi hong ci ding. Tua hi na, hi tengah nang kei muhna maw, nang quality nei na hoih mahmah peuh le ci. I sep nop khat pen e, kisem ngam e. Bang a le, sum om masa hi lo e. Business kong sum om masa hi lo e. Sem nop taktak kikalsuan maw. A lampi ding kizong e. Lampi ding kibawl zo veve maw. Tua ciang thupi i sak khawng zong. Kei bang gam nang ka zin ci khaw. I sum a nei kei lo. I neih khempeuh sukhia kizin e. Tua tungtawn kimu toto maw. Tua ciang nang hih la na thupi sak leh pen. Sum nei lo na cih pen neih loh tawh na khawl leh pen a bawl nuam lo hi ding ina. A hiang a. Bawl nuam taktak lecin hih la teng 20 bei ding hi leh. Tun pawlkhatte pen hih la lam khawm minthangte bang a story ngaihsak leng. Hih la dawng khat teng 20, teng 30 a bawl nading pen hua tengah payan khong va kuan uh e. Va thalawh phot uh. Hih pen limtak a bawl nuam ahih ciangah. A nasep pen dinga cia zahtak maw, thupi bawl nuam ahih ciangah hih tengah, wa, ama sep nop loh pi khawl pawlkhat va sem phot ina, hih a sep zawh nang ahih ciangah. Va sem zo e. Tua ngah teng tawh va hi ahih ciangah, i bawl nop taktak leh. Hih dawng nga i bawl sang ina dawng khat limtan bawl leng. Kimin nei zaw ding ahih ciangah tua limtan a bawl nopna ina hih na neih loh pen hong musak nawn lo ding ina, na neih nading lampi hong zongsak ding ina, tua bawl zo veve cih bel ken tua bel advice pen hong. Sem nang e, na bang ci dong le tua. A sum, ei pen a sum buai masa lo pah zel maw. Ina ai zong ina, tua i ci dan a, i product pen a hoih nading ahih nak leh, a kul le, a hun pen ngak zo ding. Tua dan a. Kei bangin bel hih lai-ah networking a kisapna maw. Lawm hoih neih. Tua le i vision hong muhpih ding. I kim le pam i vision hong muhpih ding. Mi tawh kithuah ding pen, kikholh ding pen a kisapna. Tun lawm tuamtuam na na nei leh. I talent hong thei khat sungah lawm 100, lawm hoih mahmah 100 in i bawlna sungah. Ei pen lawm neih sawm lo ai cia om kei ciangah. Tua lo lawm nei leng networking bawl, networking lo tawh leitung a lawhcin om lo. Pasian nasep nangawn maw. Genkhia suk mai leng. Melbourne ka tun ciang Mangkang pawlpi thum le li a thugen a pai kha ta kai. Tua ka pai khak nading a hang pen le Whitley College khawngah MTh te sang hilh khawng zong va pai kha dep kai. Ina, tua ka va pai khakna pen dang hang hi lo. Ni khat, Australia evangelism hih ding zan tentan hong om e. A thulu lu uk kai ciangah, dollar 50 ticket lei in a va pai. Ka va pai leh mi zong tua mah ukte na na om ina. Table a tukhawm ka tutu leh Whitley College a siapi khat tawh, dean khat tawh va tukhawm kha. Thu kikupna tengah thu va kikuppih. Tua pana email kikhak, ka CV khawng uh, buaihte khawng kikhak. Hong ngai gawp. Aman hong sam, tua hong sap cianga a lawmte in hong thei, lawmte na pawlpi uh hong sam, tua te na hong pai e. Networking. Mi tawh kizopna maw, mi tawh kitup. A met ding deih man bek a mi tawh kizom bel hi lo. Ahi zongin ah, i vei kibatpih, i uk kibatpihte zong khia leng kingaih mahmah thei maw. Tua te tawh va pai in ah min, no sipuai lamte na gen thei zel, business lamte leadership lam kigen thei zel. Min pen a vision lei hi kici maw. People buy the vision. A vision kician, a talent kician om le investor om hi. Kici zel e maw. Ina, a mi muan thei ding om le tun la siam khat bang pen. siam i sak mahmah ding om le amah tawh networking mu le en i lawm hoih khat peuh tua om ve aw. Tua saisak leng amah pen tua ciang tung thei ding i cihna na om thei maw. Tua i ciangin ah mi tawh kikholh, mi tawh kizop pen limbawl ni, networking pen ci-in ah kei bangin ah tha pia nuam ngei in. A phadiak startup a kipan cilte nen tua kisam lo mahmah networking pen maw. Yeah. Tun then and again music video bawl nading bang a man nei lo mai thei. Leibat tai nading zong nei lo mai thei. A zong amah pen talent hoih ahi a, mailam a lawhcing thei ding ahih leh sum a nei, a lawm pen in sum nei kei phial zong a lawm hoih pen in sum nei lawmna na nei mai thei. A vision pen a lawm pen in genpih thei le tua pen in na invest ngam kha thei maw. Tua zong om thei ve. Then and again te mana maw, tua ka cih nopna hi. Network tawh kisai bang ko bang deng a na cih dan a business lam bang hi leh hi om lo a bangmah kisem thei lo. Meltheih nei lo pia pen gentehna in ah Sia Kham Khawl pen kuaman thei vet lo ding, laibu hong bawl kei le zong a kuaman lei tuan lo ding e. A sungah bangzah ta a thulim a om thei zong maw. Ina a bang a le networking pen tampi tak kisam maw. Ina ko bang business bang gen zel la mi nih kidem ding kum 5 sung. Sum bawl kidem ding. Tua pen kum 5 sung a ciah a zian uh zong kibang, a sumbul zong a neih uh kibang, a pilna zong kikim. Khat pen sum hong bawl to pai e. Kawlgam sum bang na teng 100 ci ni maw. Teng 100 tawh hong kipan to. Khat in ah tua teng 100 pen kum 3 sung a man hong zek hi te. Ina bang a lumuyi khawng mah de. Meltheih khawng a nop ni dan ni va kihel ina pawi tuamtuam ia conference khawng seminar khawng a va pai. Ina tun kei bang sang gen leng pawlkhat tintante pen ka kah nopna pen ahi a tintan a thu zong ka deihna pen 30% khawng e. Ka theihsa zong kha ding. Ai ngai hi a tintan pe pa tawh kithei nung kai ciang a. Ei lo maw ka. Dollar 400 zong a va pe pa ka. Ei zong Melbourne khawng a siang gen leng pastor te i kisatsuah nading camp khawng retreat khawng bawl uh e. Siang gen leng keu lo mahmah ing cia va kipai hi lo pi. Tua va pai leng ka pastor pi Pasian na seppih lawm hoih va nei ning, thu ka ngetpih thei ning. Ci khawng tawh va kipai in tun kal nih hala kei Melbourne a pawlpi kician, Mangkang pawlpi kician sia thum tawh kal nih hala Friday sim a thu ngen khawm kai ta ve. Tuate pen hi retreat nengneng kha ka va kitheih kha koi veina kibang ta maw, theology zong uk kibang maw. Ina a biakinn te tun bang mai kum February pana April dong tua pawlpi thum teng tawh ka sermon uh a thulu le Lai Siangtho mun kibang ding. Ina pulpit exchange nei ding. Monash Uni sang naupangte College, Monash Regeneration Church, tua takah le Rock City Church kici in tua teng thum tawh ko a tawh amau zong ko kiang pai kei zoi cia. Exchange nei ding ko night church tawh morning church tawh. Tuate i hih theihna pen Topa thupha tawh retreat te a Topa nong kihelsak in a tua lawm hoih ung pia i vei kibang. Lai Siangtho i sut nop dan zong kibang. Tuate tawh va ki networking i cih tuan na na hi e maw. Tua hi den ai gen maw tua. Ei a pen a sum tawh kibuai masa e, a mi e, thupi zaw pen a mi kizopna pen maw, mi tawh kizopna. Hi teng a bang makai hoih i cihte pen cin a ka simna khat a maw. Makai hoih i cihte pen bang cin ka le. Sum bangzah nei, a kei le lawhcing kei inn tua zah nei, billion tua zah nei, hi lo zah na, mi bangzah nei tawh. Kingai hi ci. Bang hiam cih leh, hi teng a mi khat pen, hi teng a makai khat pen, hua teng ko pai phial le zong amah mi nei ciang amah ding buaina om lo. Gentehna in ah, Kawlgam va ciah ding, Kawlgam mi nei ciang amah ding haksa lo e. Mun mi nei kawikawi hi ci. Tua ciang a ding a ka ci, ka genteh zel uh bang. Kum 3 sung amah va zin gawp in a bangmah sum ngahna nei lo in a va zin in a, va pai kawikawi in a social media, nop ni dah ni a va kihel, conference te, seminar te pai kawikawi, mi nung khong va zui lengleng lel. Lawmpa pen kum 3 ciang a man teng 1000 bang nei ta. Hong lawhsak, hong lawhcing kei ta. Hih pan sum teng bei ta, a hiang a kum 3 vak khit ciang a lawmpa business sep ding kipan. Ina ia a lawmpa sumbawlpa kiangah a man teng 1000 nei ta i ciang a, teng 1000 pan a hehpihna tawh teng 200 hong lei tawi in ci. A met pen teng 10% hong pe ning. Maw, sum a met pen teng 10% hong pe ning ina ci. A hua pen hong 10% tawh lei tawi ding ci pen lawp lua. A sum teng 200 va lei tawi. Hong kipat ni a, a lawm teng ni a man lawm hau lo tai cia tua first customer pen maw, first customer pen. Mi 100, mi 10,000 a lawm 10,000 kum 3 sung a pen a vakvak na pen mi 10,000 bang thei ding ai ve. Tua lakah mi seh za suak maw, 0.1% hi leh mi 100 hong pai ding e. Tua mi 100 a pai teng in a, ni khat in a, tua teng ah 10,000, 50,000 tang zang phial leh. 10,000 bek zang leh zong ama ding teng 10 a income e ni khat a. Tua pen first customer. Tua 100 teng in a lawm teng kiangah hong gen leh. A lawm ken, a lawm mi 100 pen hong gen a Facebook bek a hong post sak leh. Friend 1,000 tek nang nei leh. Ni khat a pen nang i na product ai kel nang i na sai khat pen mi teng 10 tungah pen thakhat a tung ding hi ziau e. Tua ciangah tua na kilamto hi na, a hiang a i mite pen tua hi lo na sum bek kizong e. Sum bek kizong, Pasian thu zong ten, Pasian thu bek zong. Mi tawh kilawm tat ding pen ngaihsun ngiat lo. Tua ciangah kuamah, kuamah tawh kithei lo i ciangah bangzah takah i philphial zongah pen ei a dingah lampi om lo e. Tim Keller in a pawlpi khanna a gen ciangah aman mi zol lo a pawlpi a dingah. Mi zol lo. Ahi zongah aman a sermon pen hoihsak mahmah. Worship a Pasian ompihna pen aman antang a Pasian na na sam. Mi a pawlpi a va kikhop ciang Pasian ompihna tang a sermon hoihsa uh ahi ciangah tua va kikhawmte nuamsa in midang kiang na gen in. Tim Keller na cawng ngiat kul lo, midangte na cawng ngiat, amau hong pai uh e. Amau Manhattan ah cawng ngiat ci ka, sorry. Amau na hawm sawm maw? Na hawm sawm. Na tangko ko sak sak maw? Tua zong om maw? Tua pen thupi lo mahmah in a networking bawl pen hanciam le manpha mahmah in. Kei bang tun ko pawlpi a ding bang kei ka sun mang pen a Zomite tawh kipawl lo ding a ci hi lo. Ahi zong Australia a om ta i tak cianga India i om le kei lungsim bel hong thukim lo thei uh maw, pawlkhat in zong hong gensia nuam kha in te zong in a, amau thu hi i muh dan kibang lo, leitung nun tomcik nuntak sung i nuntak nop dan kibang lo maw. Ahi zong in a kei ka sun mang pen India om hi le India sena leng ding. India ka om lai ka kem sai uh. India a upna hutna a organization lian penpen RCIM te siapipa PhD thuam ni a nei sam kai ve ua. Sem in, semte tawh kikem sai. Hi giap mai ci ni. India a apologetics pilna tawh Christian upna hutna a organization lian penpen a a siapi uh a kisam ngeu. Kiphatsakna ka gen hi lo a. In Lamka sam in hun zangsak. India i om le India sena leng ding. Kawlgam a i om le Kawlgam sena leng ding. Aussie a i om le Aussie sena leng ding cih pen kei tup le ngim hi na. Tua hang a, Zomi kipawlna tuamtuam te thupi sa amau mun a ding a Pasian na koih hi. Thupi sa in a Cross Vision Church bang bel mailam a zong Zomite tawh zong kipawl tham mah nung. Ahi zong in a kei gelna zawk pen bang pen den a ka gen Mangkang pawlpi tuamtuam, Mivom pawlpi, Sen pawlpi, Korea pawlpi te tawh ei khop a kikhawm lel ding. Amau zong amau kikhop a kikhawm lel, conference khong nei khawm thei ding. Tua pen mailam ah Cross Vision Church pan a khangno Pasian nasem nuam hong om ciang a. Tua Victoria Sia Cin Do Kham tapa Joshua pastor i ve maw. Pawlpi gol mahmah. Angtanpih luai ken. Toshi Sia Zem Pau Pu tapa Portland ah Mangkangte pastor i ve maw. Cross Vision Church Pasian nasem thei ding om cikcik pen Aussie level a kithei pha pawlpite a pastor hi thei sen ding a. Second nuam e. Ka gen a tel siam maw. Ina. Tua pen minam it lohna hi lo, Zomi ka it lohna hi lo. Ahi hang a Zomi thupha bawl nuam lua i ciang a lengto ding tung pan a thupha pia suk ding. Ci pen kei sun mang. Hi na, tua ding a ka khangnote sek nuam maw. Na, tua ding a, tun bel a pau nuam a bang nuam om mai thei zong. Tua sen a ong len uh ciang a tua teng mah a lungdam ding hi ci pen mu khin e ken. Networking i kisam zia maw. I haksat laitak, kumpina khong sepsang, na tuamtuam sepsang, Pasian na sem zaw ding ci a Lai Siangtho sin ding kipiakkhiat laitak a, a phunphun hong taitai cihte khong zong hong mudah lua na hi khol lo. Pasian nasepna Topan thupha hong piak ciang hong lungdampih penteng khong zong na na hi thei uh maw. Tua hi ciang a tu laitak a hong gensiate, tu laitak a hong ko khate zong hong pum mudah khin zong hi khol lo. Khatvei ciang Pasian in nang hong piak pen a telsiam nai lo bek uh hi na. Tua Pasian hong piak pen a gah hong suan ciang hong it pen ding te zong hi thei mate. Tua kikal zong i tel kul maw. Tua ciang tua tengah i mite i telkhiat mahmah. Amau pen hong kin hi zaw e pen. Amau kinna kinga. Kin e. Ai nga tua ci ciang a la pen ei a hoih khin hi lo ina. Cinopna amau hong kin hi ta. Ina ei lam pana i dawn vet lo ding. Thupi pen pen ina ei mite pen tua i amau i deihsak lo khat, ei i hoihsak lo khat hong kigen ciang a ei lai ei hihna khat amau hoihsa lo hong gen. Tua pen en va gen va dawng kik zel. Tua zong pen kei bang hoihsa lo maw. Ina a hiang a hi tengah hi leh ei hih dan pai to le amau muh thei nai lo hi leh mupih ni mu e. Tun leitung a thakthak teng pen a kitel hi lo in maw. Tun Topan thupha hong pek le mai kum ciang a Mangkang pawlpi thum le li tawh ko worship conference a nei ding kai. Worship night a nei ding kai ve. Tua tak a pe tua i tut khop na panel discussion om ding sia teng. Ai hang tua lo teng worship. A pawlpi tuamtuam pan a la sa ziahziah ding. Tua ciang a Zomi khangno lasiam pawlkhat Mangkang pawlpi lian pawlkhat i siate nong muhsak ta ding. Tua ciang networking i ci in kipan ding in amau ding kong kihong ding e. Kua te am ci ta le upna tawh lak khong. Upna tawh lak khong. Tua kisai tua Kim Nu e. Sana. Agape a pen. Piano tum pen. Oh, yes. Kim Nu. Tua pen a nu tawh kimu ina. Amau haksa a sa mahmah uh e, amau a nu ta, a nu pa ha an ciam ai ciam. Tua ina, ken ci, sum haksa phial zong ina, na tanu pen international sangah kha un maw, international sangah na khak uh leh. Tua tengah pawi tuamtuam om ding hi. Pawi tuamtuam om le pen, tua tengah no Kim Nu i siamna pen lakkhia thei ding maw. Lakkhia lian le pen tua tengah international a, a sang kah zo nu le pa tengin mu ding. Pawi tuamtuam hong nei le hong pakta peuh le. Hong pai nu a ding pen lampi om hi. A yang ina, hih refugee sangte pen thupi lo hi lo. UN sangte thupi lo hi lo. Thupi lua. Thupi lua hi. An hih teng pan international tai ding pen a lampi pen haksa deuh hi. Tua ahih manin hih teng na tai nop, hih teng pan na pai kul maw. Ai ciang a, hih teng a tai sawm un, bangzah tak sa zong. Tai leu cun kum khat kum nih na. Nua bang a page hong sia lian kei leh. A million view hong kah ciang a pen, Philippine pan a a en tam ahih ciang a, Philippine bang a passport nei na pai leng pen, ama a ding lampi om hi ziau e. Ahih ciang a, ei a ding lampi om ka ci. Zani zong ama kiang gen e. Ken nang, na Mang la zong a tanpi lua te ci e. Kei surprise e, a Mangkangte dan lianlian ang sai ciang a, ka lungdam dan in. Sawn, hihte pawl sawn toh mengmeng a, tor hong paisak mengmeng ding maw. Reaction te pawl in, react mengmeng maw maw. Ina. Tua ding kisam e. Pah mai lua maw, pah mai lua ina. Tua hi ina, kei bang tua Kim Nu te vai bang hi leh, a nu le a pa khin gen zel maw. A haksa phial zong ina. Hih pen ei a ding a lampi hi maw. Haksa phial. A yang tun, a bang a hun piak uh pen na sa lua e. Kal khat a, kal khat a kal ni li bek kai ina. Ni khat a pen minute 45. Hi na tua pen, RM a pen 400 khong ai ve. Kha khat maw. Tam man lua maw. Ni khat a pen tun grade 3 ciang pen ni khat a pen nai lang bek sim. Kal khat a ni khat bek nai lang bek. Tua ciang a nai sim buppi pen nai nih e kha khat a. Piano pen nai nih sim kha khat a. Tua pen tua lai pen 300. Tun pen grade 4 hi ta ciang a. 400 hi na, kal khat a minute 45 sim. Bek. Bek. A yang a. Tua bek hi lo, a hun piak pen, a inn uh pan pai le pen, a sinna ciang uh pen, nai khat lang bang kipai ci. Networking zong khawl bawl ta ni na. Laibu zong khawl bawl ta, ci ni, networking zong khawl bawl ta na. Tua ahih manin ei mite bang hi le khangnote bang networking pen thupi mahmah hi maw. Khatvei ciang Sia Kham Khawl te hong pai ciang ina, Sia Kham Khawl te tawh na maitang limlim hong mu le zong pen, na wa ding a hamphatna maw. Ina. Cinopna pen hih pen, bang a le minthan nop luat man le mi theih ding ut luat man tua ut lua liang a pai hi lo zaw ina mailam ah na lianpi sem leng pen Sia Kham Khawl tawh kimu ngei khin kai ciang ua. Aw si pa pai ding. I kimuh ciang a pen kei tua hong cih kul na lo. Aw, tua khat. I kihopihna zong pen hong lem ziau ding maw. I kinen mun khempeuh ah pen khangno lai bang kei bang i khangnote bang ka thapiakna pen sum tampi sang ina. Sum tampi neih sang ina mi tampi tawh kitheih ding pen. Of course, yeah. I sumte pen i zat ding maw investment. Kei bang kidong den ai. Nang koi tak invest ci. Ken mi tung invest ka ci. Ken sum nei lo. Ka sum neih sunsun tawh mi tawh bangci kizop ding. Khual zin ding ina khat peuh nih peuh tawh kithei leng zong kia ding manpha ding maw. Cia kipan tuma Indonesia pan a, coffee tawh kisai nang pai zaw ding maw, kei pai zaw ding ci. Tua coffee, khama coffee cin tawh kisai maw. Yeah, yeah, yeah. Tua tawh kisai ina. Kei va pai nuam ngiat maw. Amah kei Kuala Lumpur pai ding maw, kei la nang Bali ang pai. Yeah. Cia, cia. Pai ding. Semna, hi Hih pen i sum nei man hi lo hi na. Hih network pen thupi penpen ei a ding a. Hi na. Ai zong a taster ka coffee lim maw lim lo a sit ding na deuh leng sam leu cin maw. Hong khak nung e, aw se khat hong khak nung. Hong khak tak tio, ciam nuih lo maw. Ken Malaysia te ciam sak e. Aussie maw. Starbucks, Melbourne lian bangah Starbucks sangah local coffee te min limsa zaw. Kia bang bel limsa ziau in te. Switzerland te bangin a deih za ung a, amau tua za deih ung tanza maw. Tanza deih ung. Hang ko khiam pian nai lo e. Tun kipan pan maw. Son son lai na. Ina tua tua kisai maw. Hong khak in la. A kisap le ken zong loyalty pawl. Commission. Okay. Tua ina. Ina a tom na ding ina. Keu lo nop to in mena na bang sa tai na keu na zong. Ina, Sia Kham Khawl zong ina, ya u Sia Mai zong ina, ei mi, hih podcast zong in te zong in ma tu nong en ding te zong ina, mai lama hong en toto ding cin ma. Tu, tua i podcast pen tu kum a ding bek lo mene. Mai kum, mai kum kiang hong en te a ding ina, khangno te a ding in cin ma. A diakin a khangnote le ei mite zong ina, kei ka lunggulh bek khangno ngiat ma. Te a ding ina, vaikhak no bai zong mene, deihsak ma. Kammal gentehna na i khangno ma, a diakin Malaysia zong ina, khangno lai ina, tua ci pai leng. Mailam i nuntak nading ina, tua ci kitawm khol leng. A kipan maw bang ci kigin khol ding maw. Tua khat, kammal khat kammal nih hong hop sansak ina, tua ciang hih podcast, ken tawm ciang bel lam ina tua, a tawpna ding ci ni maw. Tua tawh khawl bawl hi ni ina, amau lam pan ina, tawpna kawm zong ahi ina, khangnote thapiakna zong mah le. Sia Kham Khawl neih sak masa tua ciang, Sia Mai neih sak masa. Okay. Yeah, kei a bel pastor ka hih ma evangelist zong hi ka hih ciang. Topa Jesu pen the true, the good and the beautiful. Thuman i cih Jesu. Hoih i cih Jesu. Etlawm i cih Jesu hi ina. Tua na nuntakna na nei un. Tua lo tawh bang ahi zong ina, a tawkeh bang ding hi maw. Hauhna ahi zong, lawhcinna ahi zong, minthanna ahi zong, tawkeh bang ding hi ina. Topa Jesu nei photphot leng tua manpha pen hi. Khatna tua khit ciang ina, skills na neih sawm un la, tua na skills uh siamna na neih sawm un la. Na pen a siamsa om lo. Hoih hi cih leh, va hanciam leng ei siam theih nam ding ahih leh pen kisiam toto, kisiam toto thei man. Siam ding khat na hanciam un la, tua na zunzun un la, Pasian kiangah tua ap un la. Na ap khit uh ciang Topa, nang citak na hih man. A bul hong patpih Pasian in hong zawhpih ni teh, Philippi a lian 1 a neu 6. Maw. Ahih ciangin ah, lunghimawh kei un la, Pasian tawh ka pat ahih nak leh amah na tawptan hong zawhpih ding ci-in ah, min bangbang a gen zongin ah, pan ngam lel vo. Ya, hong gengen teng zong i lawhcing ciang hong it pen ding te hi, lungdam. Topa, Topa. Kei maw, a masa in ah, Zomite Jack Ma in hun hong piak lungdam e. Angtang ing. Angtang ing. In ah, kei zong khat bek hong gen ding. A diakin ah i khangno lai, lawm hoih teel ni cih khat maw. I kithuahpih ding. A khangto nuam mite tawh, tua ciang, Pasian a phawk mite mah tawh, tua dante mah tawh. En tua dan lungsim i nei nai kei pen zong, amau tawh kithuahthuah leng kilawh ding e. Mangte in ah proximity is power a ci uh in ah, kinehpih khat peuhpeuh pen in ah hong kilawh. Tua kinehpihna vanglian a om cih khat maw. Tua khat om in tua ciangin ah, lawm hoih teel ni, Pasian a zahtakte mah, a khangno, a khangto nuamte mah, mi tungah len a sawmte mah, lungsim, tua dan lungsim a neite mah maw. Tuate mah tawh kithuahpih ni in ah. Tua dan i kim i kiangah i mu nai kei phial zong laibu khawng mah tawh zong kikhawl thei. Tun gentehna in Tim Keller te khawng, kei, Germany ko a dia bang Tim Keller te khawng bang. Amau tawh coffee a dawn khop a kitut khop lem nawn lo. Amau hong nusia ta. Ahih ciangin a laibu sim leng amau tawh kithuahthuah hi lel. Tua ahih ciangin tua dan khawng maw, ahih kei leh tu hun ciang YouTube khawng zong om ta. Amau i thugen khawng ngaingai ding. Tua ahih ciangin amau tawh kithuahthuah kisuak e. In amau tua dan a Mikangte a i siam kei zong ei pau, ei mi, ei pau khawng tawh a gente khawng ei zong in ah i thupi ngaihsutte mah pen limtaka tuate mah nehneh ni tua hi leh, amau zong tua i nehna tungtawn in amau i neihte ei tungah zong kilawh ding ahi cih khat maw. Tua hong gen ding e. Nak siam ci lawm lo. Kei zong tha ngai. A mai a kiamna bang sa na cin hong pai khia pah ding dan ka. Okay. Hi dan lawm maw, hi dan lawm a kisam maw. Hampha sa ing maw. A diakin a masa in ah ci ni. Ko hampha maw, tuni in ah Aussie panin ah Sia Kham Khawl ahi zongin ah, India gam Aizawl panin ah U Sem ahi zongin ah, thupi ka sak mahmah le kei bang hi leh i deng a ci dan in ah, nunga zong U Sem te kiang lak in ah Sia Kham Khawl i khual ka zin ding bang ciang a, kham lam bang zin leng internet om lo ahi ciang a, Sia Jem Pau Pui i thugennate, Sia Kham Khawl thugennate pen download in ah, tua pen audio tawh maw. In ah ngai den tua pen khat vei bek ngai lo, ngai ngai ka man sungah khat vei ciang ka nasep kawm khawng ahi zong maw, a tuamtuam ngai den ngai den in ah tua pen bang a leh tuni in ah nunga bang hi leh Agape ah champion conference ah Sia Kham Khawl pai ding ciah ciah kei bang Mali pen va delh veng bang. Ai ama pai lo kiau maw. Zoom pan a mu kha maw. Ai ciang a ong a deng a ci dan a, aman zong, a ken ama zong, kei ka zahtak le thupi ka sak khat ai ciang a, aman zong kei ong, a tua mah ong thei ding mun kei ciang a, question and answer hun a pen ken va dong, va khut, va khut, va li ken a va la, tua dan, tua dan ci. Ka ci om na, tuni na, kimu bek hi lo in a, Huiva zung mele i zung. Huiva Community Development Center ong sik in a, tua ciang in a, ong sik bek hi lo in a, hi teng a, holimna ding mele amau hun manphate, deng a ci in a, a hun uh ngak mahmah kawmkal ah, plan tawh mele, gelna tawh ong pai khin ahih ciang a, tua kawmkal ah ei a ding a gelkholh lopi in a hun ong pia ahih manin a lungdam mahmah ong cih pen a masa in a, Sia Tengel tung a mele lungdam ong ko masa ong in a, tua ciang in a, tuni i gennate tungtawn ah, ko mimal mah bang zong phattuamna ngah ong maw, deng a i cih i kikupnate tungtawn ah ciang kei ka lunggulh mahmah pen kei leuleu pen mimal a thugen ut lo. Hih dan a thu kikup ngiatngiat. Thu kikup, ka nasep nop pen thu kikup nop hi na. Hih i podcast zong pen interview dan a tu dong ciang pen a tamzaw nong muhsak lai ci ni. Hi na, podcast dan a ka ut hi na. Tuni podcast bang pen pawlkhat in zong lamdang sa ding maw. Hi na, khatvei ciang a, a nuam zaw na mun ah pai vat zong om zel ci ni. Ciang kitum kik zel, coffee dawn om hi diat. Ci dan pen pau hi diat hi na, khatvei ciang ciamnuih bawl, nui hi diat ci khong pen ka ut hi na, tua dan pen mailam ah zong kei sep nop mahmah hi na, tua ding a zong pen kei zong ka hanciam ci ni, tintan a kipan, laibu sim a kipan tu dong pen hanciam, hanciam hi na, i kikuppih ding om kei le zong. I misapte i level ciang in kei zong ei theih nop khat i dot theih ding bek dong mele. Amau siamna bek i dot theih ding dong a pen ka hanciam mahmah ci ni, tuni bang pen kei bang nopsa maw. Discussion bang nopsa hi na. Nuam lua. Hi na, hun hong pia hi na, ko zong hampha maw. Ciang hong ngaite zong hampha ding hong um mahmah ing, hong lamen mahmah ing, bang hiam cih leh tua deng a i kikupnate sungah, bang ci ding hiam, kiniamkhiatna le kineubawlna, ei le ei kihehpihna cihte khong a thupit loh zia maw. I hunte tua ding khong a i hun i bei peuhmah le i mailam ding pen, bang ci ding a le, i mailam a om loh zia maw, i mailam ding pen bangmah a om loh zia pen i muh nading in a, tu laitak a na ngaihsut zia pen hong hawl mahmah ding ci a kipan. Tua ciang laibu khong i bawl ciang in a, mele, legally tak mah mele, bang a copyright a neite ngiat mah tawh, tayawan tak a mele, tuate khong mah tawh i bawl ding ci a kipan pen a manphatnate le tuate kikum to. Tua ciang hih kikupna sungah zong tampi tak a la theite in tampi tak ngah ding zong lamen ing. In a tuni kihona sungah zong, kei bang hi leh zong, naupang lai in a, khangno lai vive ci ni. In a, Sia Khual zong in a, U Sem zong in a, khangno lai vive ci ni. Tu zawh kum 30 tan bang khangno ni. In a, nu i muhna pan zong khangno, amau muhna pan ci ni. Ei bang khangno den den ci ni maw. Nu muhna pan zong. Khat hong behlap ning aw. Nang bang zong ka thuzak dan pawlkhat in a khangno naupang hong ci zel lo maw. Hih naupang khat in hong ci zel dan hi tuak viau na gen heuheu dan. Thang pe nuam pak ing in a maw. Timothy zong hih khangno khat, hih naupang khat na ci zel uh hi dingin, kum 20 le cih gual khawng a pastor sem, tua lai-a Khristian pawlpi lian penpen Efesa pawlpi kem a sawltak Paul in na zang ahih ciang. Tua ciang a khangno lai kisimmawhsak kei in ci-a laikhak in a sawltak Paul in a. Zan ang kiang kong gen nop pen kiphatsakna hi lo in a, Pasian na tungah a hoihna, na muanna tawh, na lungsim a na koih ding a kong deih pen, na khangno mana hong simmawhte, nang kum ahih lai-a, ahih lai vua, amau bang a sem uh tam, Kei tun kum hizah bek a Topan hizah thupha hong pia ta. Ina. In kei kum ahih lai-a, a zah ahih lai-a, amau a lawhcin loh man uh a kei tua kei kum zah a Topan thupha hong piak a haza a paupaute hangin kithanem sak het kei ning e. Ina. Topa tungah ka lungdam zaw. Cih tawh tha na na lak ding deihsak ing e aw. Amen. Ina. Tua ina, ka zong tha ngai nge tua. Ei, amau kum zah i phak ciang Topa hoihna bangzah tak i zek dam. Tua hong gen gen te kum zah khoi phak ciang a. Kei a dong zong thupi na, tua hong ngaite pawlkhat bang in zong a sem ngam lo zong om ci ni, a theihsun zong a hawmsawn ngam lo. Kei bang ka hawmsawn ngamna pen, ka kidin ngiungiau na pen, ka theih sunsun pen a thei nai lo khat a ding in ah. Hih ciang hi lo maw? Kei theih tan a thei nai lo khat a ding in ah. Ka theih sunsun ka tel thu maw? Ka theih thu hi lo in ka tel thu khat pen amau ding phattuamna a om khak le cia bel tua tawh ding in ah tua Sia Kham Khawl in cih ah tungtawn zong, tha tampi ngah maw kei zong, bang a le, mailam ah zong na mai ngal lawm zaw ning ei in ah. Tua ciang, kammal hoih lo khawng, no i muhna mah le, kammal hoih lo khawng ahi zongin ah, no i zak theih loh khawng om le zong, om kha thei ding ci ni. Ina, ning a Sia Kham Khawl cih dan a leitung khankhan nuntak pen i deih dan le i zak nop dan, i kalsuan nop dan kibang lo ding. Tua ahih manin ah muhna nam nih tawh ngetsak un la. No muhna lam pan zong ngetsak un la. No muhna tawh a kituak lote zong, amau muhna cia kipan mah le, hong ngetkhopsak un la. Tua ciangin ah, kilawm lo na sakte hong maisak un. Sang ka tut dan khawng, kha ven ci ka khe hong thuap zel ding. Hong nong gen mun mahmah uh, mede comment khawng nong gen mun uh pen. Na khe thuap dan uh man kei. Kilasak vai lua. Nong ci den uh maw. Tua pen, comment ah ka tam mu piang ni na. Tuate pawl pen, ko pen ka suahtak dan uh mede. Om hi na zahtak lohna kha zong peuhmah le, nong zahtak lo hi lo hi ung. Maw. Ia siate zong a zahtak lo a hi dan a om hi lo hi ung maw. Ina ko i suahtak dan a om hi man uh na. Tuate a kipan na hong telsiam ning uh hi ei guai. Ina, ciang omdan khawldan mede, na khat khempeuh pen, hih pen Huiva Community Development Center le Huiva Podcast pen ko a hi lo ina, i vek a hi maw. I mipi a ding ina khat le nih ka, phattuamna om le om theih nadingin cia, i hanciam ahih manin ah puah kulte puah ina, zun a kulte zun to khawm ina, i kalsuan toh ding. Tua ciangin ah tuate hong dotsak un. Ahi zong mede, ko dong ngam kei ung. Ko dot ding lem lo hi a cihte bang ko palai hong sem ding ina. Pina tawh na hun nong pia thei tam. Na knowledge te, mede na experience te, mipi a ding hong share thei tam cia kipan ko palai hong sepsak ding hi ung ci zong. Hong zasak phapha ung mede. Tuate hong gen ung, tua ciang khat a tawpna ka hom nop pen. Ko tawh na kithuah le nang zong a tawpna tam ta hi a. Zang hun pen na ka. Bang ci le siate nung pen zui mun ka ca. Siate nung ca, worship leader kong sem sem. A tawpna lina ding hi. Ina. Huiva Podcast a ding ina, pawlkhat ten a, bang a le i zong, hong pauan zong om ci ni, hong khel zong om maw. Hih pen ko zong mi khempeuh dong zo lo maw. Dong zo lo kai ciang un a, ko zong kihel nuam ung. Mailam ah, gentehna in ah, gamdang na paina ai kei leh, hih teng a van kisam tuamtuam amau na mu e. Tuate kisam ve aw cia kipan maw. Tuam zaw le cia kipan pawlkhatte bang hong kihel un ah. Tua ahih manin ah, ko bel, deng a ci dan a, kikup dan a. Fund zong cih sang in ah, sum va dong tua sem na sum zong cih pen, ei khangno hun ah zong, ei mite a tamzaw ci ni in ah, i gensiat nai lo in ah, kipawlna khawng ah zong khat peuhpeuh pen, vai khat peuhpeuh gen leh, no kong muan mun a ka sia buai cih dan vive a, kitai ciang a. A tua dan zong a bei ding ut kai ciang ua, ei lei ding masa ding. In ah, a hiang a, hong panpih nuam om le zong, ka lungdam tak a sang ning maw. Ci ka khentat ahi mah bangin ah, hong kipiate zong sang hi ung maw, tua zong, pawlkhat pen hong pe sun nuam giugiau khong mah, hong pe ngam lo khong hi le zong. Tua zong thu hi mahmah nuam a dingin ah, hong gen ung. Ok. Ina, mailam ah kimu kik zang nei. Kimu kik zang nei. Nuam ei. Malaysia hun nuam na zang un la. Ciang ina. Topa thupha. Ok, Topa thupha. Topa thupha. Cizu ve. Cizu ve. Cizu ve. Mi zong pai ma ci lungdam pen. Hello me. Hello me. Hello me. Mingalaba. Mingalaba. Ina, tua kiholimna hi ciang tawng call bang ni la. Selamat datang. ສະບາຍດີ, ສະບາຍດີ.